Okay. Rawl thlacam mi bak kan lo ko he. Kan mino khe zan khuadei he rawl thlacam tuah tawn hna ko. An zapi te khe an ngu rua ka ti ko. Zei khum siah zaanghlei nan cawi i ṭhan duhnak thinlung nan ngeihmi kha kaa lawm tuk i zeipi kan chim khawh lo zongah khan kan i ruahmi nih hin thil tampi thlua Pathian nih thlua chuah lai i ministry nan tuahnak zongah khan aan bawmh ngai ko hna lai ti kha ka ruat i zahan ah kan chimmi cu kan van zoh dih cang ko i ministry kan tuah i a target cu kan hruaimi hna kha zei kan ti Jesuh sin i phakpi kha a donghnak ah a tinhmi cu si ko. Khrihfa upa kan um zong department phunphun kan um zong a donghnak ah aa tinhmi cu kan hruaimi vialte kha Bawipa sin i phakpi ding kha kan i tinhmi kha si ko. Cucaah cun zahan zong kan chim bang khan vision hi Jesuh Pathian sunparnak pek dingin vawlei mi vialte Bawipa sin hon phakpi ṭhan kha Khrihfabu le khamhmi vialte kan um chan cu a si. Cucu zeitindah kan zeitindah cu rian cu kan lim lai ti si ahcun mi kip kha Khrih zultu a sernak in khan cu rian cu kan lim lai ti khi aa tinhmi a si. Mah caah cun cacawng zong nan um pah caah khan biakbal sangkai zong nan tam pah caah hin youth ministry ah hin hi cauk pawl he rel ṭha taktak an si. Hi pawl vialte hi kan chimhmi hna pawl hi hi bantuk cauk pawl kha kan rel i kan caah ṭha ko rua tiah kan collect mi pawl khi a si ko. Kanmah hi professor kan si lem lo, research zong tuahmi kan si lo. A thiammi hna pawl le an ṭialmi kan cawnmi kha zeidah apply kan tuah khawh lai kan ti zatmi kan hei cawn ve mi khi si ko. Cun carel zong nan tam pah caah khin hi bantuk hi tampi rel ding an si. Tahchunhnak ah hi connect timi cauk te hna nih hin pumh huam lomi te hna hi zeitindah kan pehtlaih hna lai ti kha te sei bak in an ṭial. Mah kha atu kan i buaipi ngaimi kha si biakinn phan lomi zeitindah kan lem hna lai ti pawl kha. Mah kha kha hi bantuk caan tawi te khan khatiang kha kan chim kho lo. Nanmah nih khan hi bantuk cauk hna nan rel si cun nan hmuh khawh ngai ve dingmi kha si. Cun hi handbook te hna he kan nan rel si ahcun youth ministry hi zeitindah kan tuah lai timi kha detail bak in an ṭial. Mah cucun hi cauk te hna hin lead them to Jesus. Nan mino he Jesuh sin ah hruai ko hna u. Zeitindah kan hruai lai hei ti bantuk kha. Cun 21st century han zeitindah youth ministry kan tuah lai hei ti bantuk pawl he kanmah youth pastor pawl nih khan ṭha tein kan lehla ve mi khi a si. Cun hi te hna youth worker wisdom hei ti bantuk. Cun purpose driven youth ministry hmuitinh nih hruaimi youth ministry zeitindah kan tuah lai. Cun khi fellowship kan tuah tikah camp te hna kan tuah tu bantuk ah hin nan boring ngai lai cu mu. Hi ti bantuk hin cawn thlorh in cawn ding kan rak si lo. A kal lakah khin thil tampi nan thinlung zong nih a lak deuh nak hnga ding pawl khi rak tuah ding khi si. Mah kha kha hi cauk nih hin zei pawl dah nan tuah ṭha ti te kha kan ṭial piak. Cun leader youth leader te hna zeitin dah training kan tuah hna lai, zeidah an herh hei ti bantuk. Cun Jesus Center Youth Ministry hei ti bantuk pawl hi kanmah pastor kan ṭuannak zongah hin kan bochanmi an si. Cucun hi your 2 years in youth ministry, youth ministry hruaitu nan van ṭuan ka kum hnih chung in nan tonmi piahtana pawl zeitindah kan phisin lai hei ti pawl kha. Cun 101 discipleship, mino hi zeitindah zultu ah kan ser hna lai, developing teens leadership, kan hruaimi mino pawl hi kanmah rumro nih hruai lo anmah kha ministry hruaitu khan zeitindah kan canter hna lai hei ti bantuk vialte khi kan khomh kan khomh i zeidah apply kan tuah khawh a ṭha ti kha tutan te hna i conference te hna zong ka chim lengmang mi kha hi bantuk resource hi la in hin kei hi ka chim mi kha si. I hei tuak law khi khi pawl zong khi an um len rih tam taktak khi si. I kha kong kha hlawhtling ngai in Laibu nih ministry kan tuah hi hau ko rua ti kha kanmah te hna lilawng kan ruah ve caah khan e tunai zong koi kham te ka van chupa hna cu kei cu kum 15 chung he zei kong ruat lo in hi kong bak he ka thi pi ko ka ti nai ka kha kha kong bak kha kan i seh chimi ka si ko. Atu kan herh mi cu hi tuak law zeitin hna dah si ti si ahcun life changing small group atu Korea te hna he nan i hlat tuk ca khin hmun khat bi kan i tong lai ti cu kho ti lo ca. Mah ca cun small group system nan tuah hau. minung pathum nan si zongah panga nan si zongah nan i naih ning paoh in khan aa naih bik khan small group system tuah i zeitindah nunnak a thlengmi small group kan thok lai ti te hna training nan hau. Cun Bible study te hna zeitindah kan tuah lai ti bantuk kha training nan hau. Making disciple and leading small group zeitindah zultu chuahter taktakmi small group kan ser lai ti te hna kha cawn rak hau mi kha si. Mah ca cun youth ministry ah hin kum khat voi khat crusade camping sawhsawh rak si lo. A chungah pil taktak in step by step in ṭha tein cawn dingmi khi rak si. Khrihfabu zong hi mu cu si ko. Kum khat voi khap kemh tuah tha hrawnghrang he rinh rak nga lo. Kan zapi te kha step by step khin ṭhan hau mi kha rak si. Cucaah cun keimah nih handbook bantuk ka ka tlaihmi cu mah mipa ṭialmi hi si. Jesus Focus Youth Ministry. Jesuh aa sehchihmi mino ṭhithruainak kha zeitindah kan tuah lai ti pawl khi ṭha tein an ṭial. Cucaah cun zahan ka chim dih cang nain khan tuzan ah khan khi nanmah cacawngmi nan si caah idea nan ngah khawh nakhnga ding caah hi cauk pawl hi nan rel a si sin thil ṭha si rua timi ka van tarmi si. Keimah hi cu cauk tampi ka nei i youth kong te hna hi Bible cauk hi zahnih hrawng cu ka nei rua ka ti. Mah khakha nan seih un sa ngaingai i a si thawng carel ding hna kai kan tuah ko ca nan ka ti si ahcun screenshot in kei hi zeilo ka hmang e Kindle ka hmang e kan kuat khawh dih ko hna mah vialte kha a sia herhmi nan um si cun a hal zong hal khawh ka si ko ti kha van chim ka duh. Cun hi bantuk hi pa Claire hi Youth Solution timi a thawktu si. Vawleicung mino vialte he disciple zultu kan ser hna lai timi kha ṭha tein a tuahmi pa si. An awngmin bak fawn annih cu an tuah taktak fawn. Mah khakha hi pa i a timi kha zan ka chimmi kha si. Leng ah mino pawl nih an hmuh khawhmi thil kha Khrihfabu tuah ṭhan hlah. Bawlung cu leng ah an chuih khawh caah Khrihfabu chuih ṭhan ve hau lo. Si ko lo mei? Capo cu leng ah an seih khawh caah Khrihfabu seih ṭhan ve hau lo. Pathian bia cu leng an cawng kho lo, Khrihfabu lawng nih pek khawh hna. Pathian bia cawnpiak ko hna. Khrih zultu cun leng nih ser hna lai lo, Khrihfabu lawng nih ser khawhmi hna si. Khrihfabu ah cawnpiak tuahpi ko hna. Thla campi hna u, khaleng ahcun thla an cam kho lai lo, Khrihfabu lawng lawng an cam khawh. Cuci Khrihfabu lawng nih an tuah khawhmi vialte kha tuah ve ṭung lo i leng nih an tuah khawhmi vialte kha Khrihfabu nan tuah ṭhan si ahcun another kind of religious club nan si ko ti. Cun Laibu nih kan rak tlolhmi cu Khrihfabu lawng nih a kan pek khawhmi program kha zeihmanh kan tuah lo i leng i kan tuah khawhmi vialte tu kha Khrihfabu ah kan tuah ṭhan ve ti kha zahan zong i sau lak te ka chimmi kha a si. E, caah cun church leadership te hna kan zoh tikah hin keimah ca hin manual bantukin kaa tlaihmi pawl cu ca cawngmi zong nan um caah khan zahan kha ka piah lo i hi ka vun langhter duh hna i Purpose Driven Church Rick Warren nih a ṭialmi te hna cu pastor ṭuanmi ministry tuahmi paoh nih cun Bible tluk in rel lo ngah lomi cauk khi si. Atu Reverend Van Neih Bik te hna zong nai zong kha CBC USA conference kan church kong kan chim ter anmah zong kha mentor ka tuahmi si na ko purpose driven church nan rel khawh hlan lo paoh cu pastor zong ṭuan hlah u ka ti. Isa ti cun pastor kha pawh sawsawh ngah lo zeidah ka tuah lai ti kha theih bak hau. Mah tikah cun vawlei cungah khuaruahhar in Khrihfabu kha a tak in a sermi hna pawl cauk kha kan rel hau. Cauk kip zong hi keimah nih cun rel ding ah ka ruat lem lo. A ṭialtu pa hi zeidah a tuah taktak, zeidah awngmin ti khi ka ruah khai cu. Mah tikah khan a awngmin taktakmi pawl cauk ṭialmi kha ka rel. Culo i theory sawsawh ṭialmi study tuah kha keimah pumpak cu ka huam lem lo. Cucaah cun cawnpiak sawm zong hin zeidah a tuah timi khi kei cu ka zoh i kan sawm hna. E, anmah kha ministry ngaingai tuah bal ṭung lo i ministry kong hna tam tuk a chimmi kha cu sawm ka duh lem lo. Kaka mi va thleidan kha si lo khin an awngmin taktak an i ṭhathnempi taktakmi theory kha cawn phu ka ti. Cun Rick Warren te hna hi cu loh theih lo i rel haumi si. Cucun hi Carl nih a ṭialmi te hna 100 Days to a Healthy Church te hna hi ni zakhat chungah a dammi Khrihfabu kan si lai timi kha a ṭial i very strategical bak si. Tuah khawh taktak dingmi zong a si fawn. Khrihfa upa rian hna hi detail bak in lang zarh fatin te zeidah an tuah lai ti zong hi a ṭial dih. Khuaruahhar khi si. Leadership training hna zarh khat tuah usulaw hi kong hi in chim na ning la cu van ṭhahnem ngai dingmi si. Nihin upa bia kan ruah zong nan complain bantuk nan lungre theimi vialte kha hi cauk pawl nih a phisin chiah dihmi lawng te khi si. Mah ca cun research a tuahmi hna pawl nih kan rak i buaipimi vialte hi research a rak tuahmi nih answer an rak ngeih dih cang ko. Kan nih nih kan rak study lo ca khan kan hngalh lo bia sawsawh khi si. Cucaah cun hi cauk pawl hi rel an phu. Cun hi pa nih a ṭialmi cu Hope for zeiti hi pa nih hin a ṭial ve mi cu hi nan Khrihfabu caah hin next step ruahchannak um ko dakaw. Atu hi dirhmun nan si pawl hi pawl nan tuah khawh ti kha ṭha tein an ṭialmi si. Cun The Unstruck Church timi hi cawnpiaknak zong ka hman ṭheo. A caṭialtu pa kha kan hnu lei zarh hi a thi. Tony Morgan kha maw? Kum 300 chung an Khrihfabu USA Khrihfabu study an tuah zei ruang dah kan thih timi kha an hleh hlah. A phi an chuah bakmi cu major cu pastor te nih hin mi lungton timh mi long mi lungton timh in Khrihfabu an hruai an ti bak. Khrihfa upa hna an ṭih thul hna. An ka phuak sual lai ti hna an phang. A Khrihfa upa he va buainak in cun dai tein um ko ning an ti. Kong shong an tuah. Kong an song lo, kong an shong. Kawl holh ṭha ngai cu kong shong an ṭuan. Mah tikah cun Khrihfabu thi bak. A pahnihnak zapi lungtlinnak in vote an thlak lengmang. Khrihfabu thihnak bak si. Cucaah cun hi ching or die timi pa nih ca ṭialmi cu nan Khrihfabu i biapi bik nan chiahmi hi zeidah a si? Jesuh Khrih zultu chuahter taktak a si lo si cun thih na hngakmi bu nan si. Nan i thleng lai maw? Thih dah nan hngah lai ti kha ṭial ko. Annih cu an ṭial tik an ṭial sawsawh lo, an ruahnak an ṭial lo cun annih cu teke research an tuahmi bak kha an ṭial. Cucun dynamic church leadership te hna nih cun Khrih zultu a ser taktakmi Khrihfabu mechanism hi zeitin dah kan tuah lai timi kha tling khitkhet in an ṭial. Cun atu nanmah Khrihfabu hi a sia thong thlaruk in hong kan umpi tuah ka ti law ra ning law hi vialte an theory kha kan chiah lai i kan i cei hna lai i step by step in khin pakhat hnu pakhat in equip kan tuah thluahmah ko lai. A ṭhat tuknak cu hi vialte kanmah ruah hau loin an nunnak dihlak caan pe a rak lehlatu an rak ummi kan van ṭhat tuknak si. Si ko lo maw? Cucu kan nih kan rian cu cawn te lawng khi si ko. Cucun hi church leadership essential te hna nih hin zeitin dah ministry pawl hi kan tuah lai, leader nih zeidah ṭuanvo kan lak lai ti pawl khan ṭial. Cun budgeting, healthy church budgeting, Khrihfabu budget hi zeitin dah a ngandammi Khrihfabu nih an suai ti an ti. Hla tin an ṭial. Nan mission ca hin upeng zeizat dah nan suai, nan cheuhra cheukhat nan hmuhmi zeizat dah mission ca nan hman. Bia khat hmanh nan hmang lo tuk ah. Ah. Kawlram mission cu mi thawhmi nan thlah. Ting thong khat nan hmu le ting zakhat nan hman tuk ah. Tam ngai ko cu te. A dammi Khrihfabu pawl he an duh paoh in tangka an hmang lo. Zei ruang ah dah kan hman timi an fiang. Khrih zultu sernak biapi bik ah an chiah. Thlarau tlau kawlnak biapi bik ah an chiah. Lamkaltu ṭha, zultu ṭha an i chuah khawhnak equip kha biapi bik ah an chiah. Tahchunhnak ah Southern Baptist nih khin an cheuhra cheukhat i 60% khi mission ca an hman. Million 124 budget ah khin 80% khi thlarau tlau kawlnak an hman cu. Khuaruahhar si. Operation cost ah khin lahkhah te hna khin 4% lawng an hman. Kan nih Laibu cu operation cost inn hlan man le lahkhah te hna 99% kan hman i mission ca 1% te hna kan hman cu. Khi thih hngakmi bu pawl hi an zia si. Cucaah cun mithmai i zoh awk hi si lem lo kan sining hi thlen haumi paoh cu thlen ning si ko ka ti. Cucaah cun bia kan chim tik leader kan ṭuan tikah khin khi fek a um lomi pi khi mah ruahdamh in khin rianṭuan chan zong si ti lo tu chan cu si ko lo maw fim chan ah kan um cang caah khan a hngalmi hna nih ṭha tein research an tuah an tuah i hi bak si an timi kan theih ve mi tu kha aw si tak ka chim ṭheo tawnmi cu lufah ah hin paracetamol din ahcun dam si ti hngalh i din kha za paracetamol hi zeitin dah an rak ser hnga ti theih kha kan herh lo. Kannih rian cu zei aw ka lu fak ding ding din dam ta ko zeitin dah an rak ser hnga aw ka thi sual hnga ma ti a chung hna keu chun khi hau lo cu. Kannih kan rian cu zei si i lak i tikik i lak i hlup din si ko. Mah chan cu kan um i hlawk tuk ka ti keimah. Keimah lebang cu ram ṭhangcho kan phak mi ka lawm tuk i har tuk i kan kawl mi kha dakaw fawi tuk an kan hmuh piak zong cu si ko lo maw? A fawi tuk. Cun church administration te hna hi thiam bak khi rak hau ko. Thiam lo pi i tlaih sawsawh kha rak ngah lo hrimhrim. Cucaah cun kan thiam lo caah khan zeidah hau? Kan cawn hau. Cucaah in kei leadership ah ka kalpi mi cu hi hi si. A thiam bik step in um hlah u. Kan thiam lo he. Cucaah cun kan cawng ṭi lai timi lungput ngei usih. Pastor zong kan thiam bik lo, Khrihfa upa zong nan thiam, a zei hruaitu hmanh nan thiam bik lo. Thiam bik kan um lo, kan zapi te thiam lomi kan si. Cucaah zeitin a thiam tuk setup in bia chim hlah u. Keimah ti ning theng kal seh ti zong ti hlah u. Kan zapi te kan cawng ṭi lai. Cucu ṭha bik si lai ca tiah keimah cun ka ruah ko hi. Kan cawng bik. Cheukhat cu cawn bak dawk kan duh lo cu. Kan hngalh zat hi ti a bak in khan kan hruai tikah cun ka dawl hna. A ti kal kho lo cu. A kal lo cia pi kha dawh kal lo pi khan kan hruai tikah cun aa tenh cu. An hnu cun kan aipuang kan hmur kan i bo. Pam tak mi si maka. Okay. Cun tahchunhnak ah Southern Baptist nih The Five Rule of Leadership an ti. Annih cu Khrihfa upa he zarh fatin te Bible study an tuah i mah cauk hin tuah. Mah cauk hin nan tuah si ahcun Khrihfa upa hi manager, team leader, psychology, problem solver, communicator nan sinak kong vialte khi chim. Khrihfabu uktu nan si lonak kong cu fiang bak. Malaysia cu chairman bak nih khin kha Khrihfa upa pastor vialte uk hna i nang ka khin na kal lai ka khin na kal rian phawt hna cu. An chairman zong lingthiang ngai. Ah, ah, ka upa hitin nan kal cun thih nan hngak ko hi kai ti. Sia thawng kan thiam bak lo le hin kan um le si ko ti ka lawm ngai cu. Ke Khrihfabu te hna kha chairman ti ning in kal timi cu ka dawl hna. Laimi nih sermi vanlawng i cit bantuk si. Khoika lei kan zuan lai kan hngal lo. Bungtlang i sermi kuan bantuk cu si. Bungtlang ah cun kuan sernak cu kan bawmh hna cu mu kan serh ṭi hna i kei hi kum khat vei khat ka va zoh cu. Zan zong kan chimh hna kha. Bungtlang ser pah cu lungtho tuk i can can he tuah. Voikhat cu siathawng kan hmuhsak lai ti an i ngaih tuk cu. Ka va kal le kuanpi cu an van tun. Kawlpa nih a taw mei in a van duah ciammam cu a rang tuk i fuk a tlau ko. E khoika kal kan ti. Video kan ceih a tlai manh bak lo. Khoika kal kan a kalnak kan thei lo. A tlaknak zong kan thei lo. A ka dua le he cu ruah lo pi a thau hna kan kah sual lai i an thi viar lai ngol ko sin ti. Kan ṭhing kho lo cu. Mah tikah hmuitinh ngei lo pin Khrihfa upa Khrihfabu kalpi sawsawh ti te hna hi political holh in cun political suicide bak si cu. Mah le mah hrih awk bak si. Mah ca cun hngal bu te fiang bu te bang Khrihfabu hna hi rak kalpi ding khi si. Cucaah cun u le nau hna tha pek kan duhmi hna cu cawn nan duhmi hi ka lawm tuk. Mah caah cun zei ngaipi a si lo zongah zan tlai hnu si zongah ka tui tuk nak hi cawn nan duhmi thlarau nin thazaang a ka pek tuk. Cawn lo pin cun Khrihfabu hruai a timhtimh bak lo ding. Na cawn lo si cu a cawngmi pawl kut ah ap ko. Cu ti ka ti tikah Khrihfabu hi a cawngmi lawng nih hruai phung si ti ka chim duhmi si lo. Tahchunhnak ah kanmah Lai rual hi 1 million kan pe hna si law mi bawmh hal lo bak in hi inn hi i sak uh kan ti hna si law hi kan umnak inn hi kan sa kho lai maw? Kan sa kho lai lo. A foundation zeitin an chiah zong kan thei lai lo. A foundation cu ceih ceih hlah electric hri zeitin an zam hmanh kan thei lai lo cu. Tangka ngeih pho in inn aa sa kho lo. Inn sak a thiammi pa architect pa um hau. Sak cu kan duh, tangka kan ngeih, sak kan thiam maw? Thiam lo. Cucaah cun Khrihfabu hi ka dawt, ka ṭanh ti sawsawh in ka hruai lai ti ngah lo cu. Zeitin dah ka hruai lai ti kha zeidah hau? Cawn hrimhrim hau. Cucaah cun hi five rule of leadership te hna hi zarh fatin te Southern Baptist Church pawl ah khan cun Khrihfa upa le pastor nih hmunkhat te ah book review an tuah in cawn ṭimi si. Mah ca cun Laibu ah hin loh theih lo kan herh bakmi cu a zei leader a zei leader nan si zongah hmunkhat te ah Bible study tuah ṭi i thlacam ṭi cu kan herh bak. Khrihfa upa vialte loh theih lo zeitik ah nan cam tu cu nanmah nawl thla nan cam ṭi dingmi Bible study nan tuah ṭi dingmi at least zarhkhat ah voikhat tal thla nan cam ṭi ding Bible study ding nan tuah ṭi dingmi cu a must bak si. Tuah lo a ngah lomi bak si. Kha nan tuah lo a si ah khan cun nan hei tuah lo ko lai i atu ning te nan si zungzal ko lai. Lai bia hin a fak ṭung lo bak i huat laimi cu tihin nan si ca hin dakaw tihin nan si cu ti khi si. Ko lo mai zei set a va sawh a fiang lo nain thinhung taktak cu tihin nan si ca hin tihin nan si. Cun tihin nan cam lo si ahcun tihin nan si zungzal ko lai ti khi si. Laimi hi pa pawl hi pa hruaitu pawl hi pok ve cang ko si ti hi kei ka au mi si. Nu lawng thlacam ti hna hlah seh. Pa pa tu hi Bible study tuah seh law thlacam cang ko seh. Nu cu ca cun dakaw an lungfak seh ti bak in hin tu lio Laimi cu Buddha nih an kan hruai ca kan ṭhan khawh lonak si ka tinak a si. Khrihfa upa pawl nan re theih ning nan i pek ning theitu ka si cu pastor ka si ca mu nan i pe taktak. Sihmanhsehlaw kei nih cun a phi a chuak lo dingmi nan i pekmi cu khi cu wasted time and energy ah ka ruah. Theipar a um lomi va pek sawsawh cu sullam ngei lo. Cucaah cun kei nih ka duh lomi cu rianṭuan fakpi rianṭuan paoh hi hlawhtlinnak si an timi hi ka zum lo. Nan zum maw nan nih? Fakpi rianṭuan paoh hi hlawhtlinnak si timi ka zum lo. Fakpi rianṭuan paoh ah rum si sawh law Laimi kan rum lai. Lo kan thlawh tuk ning kha American hrim lo an kal bal lo an rum ning an rum ning Korea zong lo an kal lo bal lo pi lo pi. Laimi cho tek tereng ka dual na fungvei pai per bak phor ngam mi cu Laimi lawng pe kan si cu. Kan rum nemam lo ci tein ka pi hmanh hmanh awk kan nei lo. Cucaah cun smart smart bu tein ministry hna kan tuah hau. Cucaah cun Khrihfa upa Khrihfabu hruaitu nan ṭuannak ah rethei taktak ṭuan i a phi chuah ṭung lo ding nakin cun ṭuan sasai lo hmanh ṭha deuh ka ti. Nan re theih ko sin kei cu theipar um bak seh. Cucaah cun keimah pumpak cu ka thluak hin ka tuak ka tuak i a theipar um lo dingmi ahcun chun hlan zong ka caan ka pe lai lo tiah bia kaa khiak. Cucu nanmah zong si ve ko. Zeicaah nan caan hi a tawi tuk i a herh lonak hmun i thazaang va pek tikah a pam tuk. Cucaah cun zeidah kan hau? Five rule of leadership. Khrihfa upa, mino upa, nubu upa i kan ṭuanvo hi zeiset dah si ti kha biblical in kan cawn bak hau cu. Nannih cu Bible siang nan kai bal lo tikah a theih zong nan thei lo kho men cu. Bible siang kaimi Khrihfa upa nan um cu nan ning. Sinain Bible siang kai paoh zong nih kan thei hoi lo. Hi bantuk kong hi Bible siang kan cawng lem lo cu. PhD kaimi lawng te nan si ko. Si ko lo kan cawng lem lo. Ministry kong hna Bible siang na kan cawng lo. Theology hrawng hrang kan cawng. Thum kong Pathian kong tan kan cawng zei phungchimnak zong ngaih huam sai lo mi kan caan khi ak ve cu Bible siang kai pawl hi. Doctor Hla Aung a ka chimhnak ahcun German ah pakhat pa Bible siang a kai i mirum pa rawl ṭit ṭawk charmi uico kha a sen ma sing ha nak si tuak tuak i a thei lo a phuak ti cu. A cu mirum pa rawl ṭit ṭawk a charmi uico cu a duh ze rang si pek manak si pek hri si pek ni man pei lo cu a char ti za ko cu. Chim duhmi cu zeidah ka ṭuanvo si ti hngal bu tein Khrihfabu ah hruaitu kan ṭuan ding biapi tuk. E, cucaah cun nan taking your church to the next level timi cauk ṭial pan nih timi cu zei si? Khoika dah kal na duh? Na fiang maw? Zeitin dah ka kal lai i zeitik caan ah dah ka kal lai, zeitin dah ka phak lai ti na fiang maw ti. Ka fiang bu tein nan hruai hau ti. Cucaah cun Khrihfabu Christian leader kan timi hi boss design kha tuah khi tuah khi tuah ti khi si loin coaching design khan hmunkhat te kan ṭhang ṭi lai ti khi si. Kan cawng ṭi lai hong to. Tahchunhnak kan Bible siang kaimi panga an um. Keimah he paruk. Kanmah vialte kan van ṭhut ṭi tikah pastor pakhat pi lawng kan i cuh lengmang i a dang pali kan to sawsawh ahcun caan pam tak cu. Thawng Thawng nih pastor a ṭuan lio he a dang panga nih khan kan dirkamh i zeitindah CMC kan ser ṭi lai timi lungput hna kan ngeih hau. Member ṭhatnak ding ca, thlarau lei ṭhannak ding ca kha supportive mechanism kan ser hau cu amah le amah aa bawmmi kan ser hau. Cucu zei cauk nih dah an ṭial? The Coach Model cauk te hna nih an ṭial. Laimi cu paza pahnih kan ṭhut ah kan um ṭi khawh lo cu. Lo maw? Ngaingai cun paza pahnih kan um cun kan bu hi next level dawh kan cawi ding si cu. Kan nih cu paza pahnih kan um cun kan rem lo i kanmah cavei cio in a thar thok kan duh. Lai bu thar thok cu keimah nih cun copy paste Baptist Church ka ti hna i nan ka zumh lo cun CMC kuai u law dang ah va pum chun la hi phun te he thar nan va dek ṭhan khi si ko. Hi nak zong hi hlei zong khan nan va tuah la a dang ah nan va pum lai ma cu lawng si ko. Cucaah cun keimah nih cun copy paste Baptist Church computer thiammi nih cun nan lungfiang to. Copy cu control C kan hmeh i paste cu control V kan hmeh mi si. Hika hin Khrihfa upa thla an cam lo, nan va chuah zong nan va cam hlei lo. Ka hin zultu kan ser lo, nan va chuah zong ah nan ser hlei lo. Nan hlawk deuh mi cu mi nan tam lio i Khrihfa upa ṭuai kho lomi a mawng pah mi kha nan va chuah cun nan va ṭuan. Mah lawng lawng caan. Cucu zeihmanh mithmai zoh ding zong um lo. Laimi sining bak si. Cucaah cun kei cu biatak chung tu ah khan cawng bu tein kan kal ah ṭha ko hih ti hi nan thin a hung ngai lai nain ka chim ko hih. Ko biahmaan chim hi thin zong hung pah cu. Keimah zong ka chimmi ka ngaih han keimah le keimah zong ka thin hung pah cu. Sia thawng he a ka ti hram ruat te ka ruat. Keimah le keimah hi mu ka zia ma theih hnga. Cucaah cun pastor leadership is an ti. Hi cauk nih fiang tein an ṭialmi cu pastor hruaitu, Khrihfabu hruaitu pawl le an rian cu zeihmanh um lo. Zultu tampi chuahter lai ti si ko. Zeihmanh um lo. Zultu tampi chuahter lai. Cucaah cun people pleasing pastor timi cauk hi pastor nih rel lo ngah lo bak mi si. Mipi lungton aa timmi pastor cu vawleicung pastor vialte lak a ṭihnung bik si. Kan member ka zoh ka zoh hna. Oh, hi hna pawl an lung ka ton hna lo cun hmai kum ah pastor ka ngah ti lai lo ti. Thlacam hna kal deuh ti pulpit cung i phungchim zong ah hin ah Korea cu rian ṭuannak ram si nan hong i put thiam lo kan in theih thiam ko hna tiah sia thawng nih a ti ci cet ahcun ṭhek ka kua colh lo. Theihthiam ngah lo cu zumhnak cu Ka dual hna, nan zumhnak he dirpi ko u. Zarhpini cu rian ṭuan bak hlah u. I pum ko u, pumh ni pei si cu tiah chim ngam hau cu. Cu lo i an ngaihchia sual lai, thawhlawm an tho ti lai lo ti. Ah, ka dual hna, kan in theihthiam ko hna, rian ṭuannak ram si le ti ahcun ka dual hau chia phung huam lai. Ngah lo cu, lumhu zi ngah lo phungchim ah. Ah, Korea cu rian ṭuannak ram si kaw, zeiti awk ṭha hlah. Mingkala sawng puai hna hi zarhpini tuah lo cun mi kan tling la lo le pumh hi cu ngol ta usih law zarhpini ah hin tuah ko usih tiah pastor nih kan ti cun nan tuah zungzal ko lai cu. Cu tikah zarhpini phiat riangmang in pumh mingkala sawng tuah phung a si lo ti kha nan duh lo zong ralṭha tein chim hau cu. Nanmah lungton ruah cu pumh phiat i Pathian tu a ngaihchiatter i cu nangmah nupi ṭhit ruang i pumh lo i um cu kan zeidah poi kan nupi zong si lo. Na duhnak paoh va ṭhi ko. Sakalam na hna na kan naw. Na duh si le zarhteni a ṭha tein ṭhi kan in chuahpi lai. Cu nangmah nupi cu kan nupi zong si lomi i hrawm cio hna seh i pum hlah u ti cu hmaan lomi si. Chin National Day hna zarhpini tuah thul. Nga lo cu ka tawl le. Cucu pastor nih Khrihfa upa nih ṭha te chim ngam khi dakaw. Khrihfabu damnak si cu. People policing pastor pawl nih cun zapi nih ṭha an ti ning paoh nan kal le. People policing mipi lungton aa timi pastor nih cun e zapi timi paoh cu ṭha ko an ti nain Bawipa biatak a dirpi pastor nih cun mipi ti ning ṭha ko an ti lo. Mipi pawl nan ti ning hi a palh hih. Bawipa biatak nih duh lo hih ti an chim ngam si. A donghnak ah damtertu cu mipi lungton timh kha rak si lo. Biatak chung i dirtu kha rak si ti hi cauk nih. Cucaah cun Planting Missional Church timi pa nih timi cu Khrihfabu hi Pathian fialmi rian aa seh chihmi Khrihfabu derh ding si. Bilhul hi keimah nih cun a cauk vialte hi ka rel dih. Ka nu bianak hin dara maw, ka nu le ka pa cawnpiaknak nak hin maw, bilhul cawnpiaknak he ka ziak deuh. Ka zah dih nawn cu hi pa kong hi. A ṭial te hnga dingmi zong hi ka hei theih cia dih ti tluk bak in hin a kong ka theih si ko. Bilhul nih timi cu the disciple making pastor te. Pastor rian dang zeihmanh kan nei lo, zultu ser ding kan si ko. Khrihfabu zong hi rian dang zeihmanh ngei lo, disciple making church, zultu a sermi Khrihfabu si ko lai. Cucaah cun Church Leadership Teaching and Training Manual timi ca nih hin zultu sermi Khrihfabu kan si khawh nakhnga zeitin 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 dah kan tuah lai ti kha a ṭial. Disciple based church nih a timi cu nizan zong kan chimmi hna Jesuh nih a tuah hnga lomi paoh tuah ve hlah u. Jesuh nih a tuah dingmi lawnglawng Khrihfabu chung hin tuah u. Ma cu te cu a tliang bik in ka theih keimah nih si ko lo mei. Cun zan zong ka chim kha Jesuh Khrih hi CMC ah nubu chairman ṭuan selaw fangṭhuam a khawl la maw? Jesuh Khrih hi CMC ah Khrihfa upa ṭuan selaw thlacam lo pin hruai la maw? Meeting sau taktak tuah la maw? Tuah lai lo cu. Zeidah tuah lai? Jesuh cu upeng he rian chang selaw thaizing bak kan zultu sara kan vahpi ko la. Nan zulh le zulh lo zong zei poi la lo ni cu. Tup tu tup tu mi hrut bang mah pi lawng a thawh zungzal ko la. A fiang tuk cu. Pathian pennak rian kan ṭuanmi hi mi i nuam hna seh ti si lo thlarau tlaumi sinah kal i chanchuah i Pathian tukawm chungah chiah si ti kha Jesuh cu fiang tuk cu. Cucu ka biapi bik kan chiahmi si maw kan core value si maw ti kha Khrihfabu in kan hal peng dingmi si. Cucaah cun a complete book of discipleship timi cun zeitindah kan member vialte zultu kan chuahter hna lai ti ṭialmi cauk si. Cucaah cun hi vialte cauk ka van in chorhmi hna khi si lo khin nan bia nan aw aan he ka ngaih tikah khin nan i serious ngai caah khan hi pawl hi cacawngmi zong nan tam caah khan rel ṭha si hih ti kha ka van in chimh duhmi hna cu ka rel ciami an si caah khan ṭha ngai te keimah zong kha an ka bawmh tuk ve mu. A hlawk deuhmi cu rel nan huam lo cun kanmah pawl hi tampi hal ṭha. Caah kan rak rel cang cu. Nan hlawk ngai cu kum 15 chung ka relmi te hna zan hnih kan chimhmi hna cu ka daw le. Lian Do cu capo a kan saih piak khoi 50 cio thawh u a kan ti cu. Nanmah pawl nihnak ding he fawi tein ka chimmi si lo. Tha tein ka ruat. Ni sawsawh lo khoi 50 cio thawh u. Okay. Nan mit ku sual lai ka ti bia si. Cucaah cun kan bia kha kan nolh ṭhan si ahcun Khrihfabu ah he hin kan i ṭhithruainak zeidah kan fian hau ka ti. Vision kan fian bak hau. Khrihfabu a hmuitinh zeidah si ti fian hau. Cu vision cu kanmah nih ser hau maw ti zan na kan ti hau maw? Hau lo. Kanmah nih kan ser lai maw ser lai lo ti kan ruah tikah cun Khrihfabu kanmah derhmi si maw? Kanmah derhmi si maw? A si lo. Ho derhmi dah si? Mah thai 16 18 ah ka Khrihfabu ka derh lai ti. Ho nih? Jesuh nih. Ka Khrihfabu timi sullam zei? Ka ta. Ka Khrihfabu ka derh lai derhtu ho? Jesuh. Cu ka Khrihfabu cu ka derh lai. Zei ruang dah ka derh lai? Thihnak nih tei lo dingmi ka derh lai. A rian ngan bik cu ti. Hell a tla hnga dingmi hna chanchuahnak rianṭuantu si lai. Ka Khrihfabu dirhtu hi Jesuh Khrih si. Khrihfabu hi Jesuh ta si. A thi dingmi thlarau chanchuah dingah Bawipa nih derhmi si. Thlarau tlau mi kha Khrihfabu zumtu ah ser ding rianṭuan ding a si. Cucaah cun Khrihfabu vision kan thleng kho maw? Kan thleng kho lo. Cucaah kanmah derhmi si lo. Cucaah cun Khrihfabu chung hruaitu kan ṭuan tikah kan duhmi paoh kan tuah kho lo. Zapi hnatlaknak zong kan kut kan thlir kho lo. A tuah dingmi rian kha Jesuh nih a derh lio a fiang tuk cia. Cu zei si? Thlarau tlaumi hna a chanchuah lai si ko. Kan i thawh riangmang dong kan nih cu mission kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo te EC kan chuahpi cu. Kan cei ah biakinn kan duh lio si ko. Mission ṭuan cu um ko seh tiah ṭuan lo ding ding kan voh hoi cu. Pathian nih mission rian ṭuan ding ah a derhmi Khrihfabu ah khan dawkaw hruaitu kan ṭuan ne kan ṭuanpi lo cu. Fapa sual kan tam tuk. Piangthar sual kan tam. Piangthar sual si cu ma kha. Vision hngal lo pi hruaitu ṭuan. Nan nih Korea hin zei company ah dah nan ṭuan bik? Nan minung pawl he zei company ah nan ṭuan? Zei warehouse, zeidah nan tuah? Zeidah nan product? Oh, zeidah an ṭho? Oh, angki chuahmi nan um cu maw? Plastic chuahmi nan um. Tin ruat hmanh u. Angki chuahnak company ah ṭuan riangmang in Plastic pi hong pok law plastic na hong fun law zeitin nan tuah hna lai? An in phuak ko hna lai. Zeicaah nan ṭuannak company kha plastic chuahnak company an derhmi si lo. Zei chuahnak dah an derh? Angki chuahnak an derhmi si. US ko han tahchunh awk ṭha. US cu sathahnak ah nam he fei he ṭuanmi an um cu. Amazon ah muidawh taktak i ṭamhmi motor rumro mawngmi an um cu. Thil shipping tuahmi maw? Ka ti tawn na cu. Amazon ah company an derh lio ah hin sathahnak ding ca an derh lo, thil kuatnak ding ca an derhmi si. Ma kha naa thawh riangmang i Amazon ah manager na ṭuan i cawpi han i hruai law nampi he Amazon bak ka hong that law nga hong at law titin thong bak na tla lai. Cucaah Amazon kha sathahnak company an derhmi si lo, thil kuatnak company an derhmi si. Mah ve bantuk cun Tyson sathahnak company kha thil kua ding an derhmi si ve lo bantukin Tyson ah manager ṭuan hon i thawh law ca ik pupi he hong, hong phan law Tyson thilri vialte kha shipping tuah i tim law an phuak lai. Cucaah Tyson kha shipping tuah ding ah an dirhmi company si lo. Sathahnak company an dirhmi si. Joe nih a timi cu vawlei cungah hin thil ṭha tuah dingmi ah dirhmi company a tam tuk te. Mihar bawmhnak company te hna tu tam tuk tahchunhnak ah UNHCR te hna hi mihar bawm ding si cu. Atu Kawlram ah ti sian nih zum lo tu ram he zum tu ram he an chuak le an bawmh tung ko hna lai. Khrihfa nakin mi bawmh an ṭhawng deuh zum lo tu pawl. Japan hna khi Khrihfa an si lo cu mi bawm bikmi an si. Joe timi tuan deuh ka chimmi discipleship based church timi cauk ṭialmi pa nih timi cu vawlei cung han thil ṭha tuah dingmi company organization an derhmi tampi ko ati. Amah belte cu vawlei cungah hin hell a tla hnga dingmi chanhchuahnak rian ṭuan ding ah derhmi company cu Khrihfabu lawnglawng si. Cu Khrihfabu nih cu a rian ṭuan loin company dang pawl nih charity pawl nih an tuah khawhmi rian lawng kha ṭuan ve ṭhan si ahcun cu bu cu Khrihfabu a si lo. Charity rian ṭuanmi ka yuh na tiin khi a si ko ee. Ka yuh na si lo ti zeiti prahita prahita a tin te khi si ko ti. Cucaah cun Khrihfabu a rian taktak cu zeidah si? Khrih zultu thlarau tlau tam thlarau tlau hna kha chanchuah i zultu ṭha i ser te kha Khrihfabu Jesuh nih a dirhchanmi vision bak si na thleng kho lo. Cucaah cun zahan zong ah zei kan ti Dietrich Bonhoeffer nih timi cu Khrihfabu caah vision tam tuk a ngeimi cu zeitin Pathian nih a huat hna. A bia hi pin ka ti. A duh hna lo ti cu ṭha deuh hnga a cu a huat hna. Khrihfabu ka dawt te idea ṭhaṭha chuahmi tu huat ah zeihme kan tuah ne hna. Zeicaah Khrihfabu caah nangmah nih idea chuah hau lo. A derhtu pa Jesuh nih rak chuah ciami um cang. Cucaah cun Khrihfabu hruaitu pawl nih kan rian cu ti khal nih mu. Khrihfabu pawl hruaitu pawl nih kan rian cu Khrihfabu nih hin zei hlah tuah a ṭhat hnga ti khuaruah si loin Khrihfabu hi zei tuah ding ah dah Jesuh nih a derh ti fian khawh i zuam i cucu aw thlarau tlau kawl in zultu ser ding a pei rak derh hi ti kha theih i kha kha hruaitu kan ṭuan chung te kha i seh chih i zeitluk in dah ka tlamtlinh khawh lai ti i zuam te lawng khi kan rian si ko ee. A vision kan thleng kho lo. Han zong ka chim cu cucaah cun Khrihfabu tampi cu thlarau lei ah nan hlawhtling maw ti hal tikah khan a phi in ngei lo. Nanmah si a zei si CMC zong he kum 20 le kum khat nan si cang i kum 20 le kum khat chungah hin CMC pawl thlarau lei nan hlawhtling maw ti kan in hal hna tik khin chim awk an thei lo. Ziah chim awk an theih lo kan ti cun hruaitu an rak ṭuan ah khan zeidah thlarau hlawhtlinnak si timi hrim kha an rak fiang lo. An ṭuan sawsawh. An tha ba ko. An i pe ko. Thlarau lei an hlawhtlin tlin lo hngal lo. Zeicaah thlarau lei Khrihfabu hlawhtlinnak timi kha anmah thluak hrim khan tahnak rak um lo. Cu tahnak cu zeidah si? Khrih zultu zeizat dah nan chuahter ti kha tahnak si. Kum 20 le kum khat chungah CB, CMC Khrihfabu chungin Khrih ca nung dingmi minung pazat dah chuak? Thlarau tlau pa zeizat dah chanhchuah? Leads lak he a um si le hlawhtlin pakhat hmanh um rih lo si le aw tling lo ti ding khi si ko. Kannih cu hlawhtlin a kan ruahmi hi minung tam nawn pumh te hna hi si cu. Pumh te hna cu night club an tam tuk. Laimi nakin night club pumh an fel deuh. Nong rok cio dawh te ne ṭam an te ka sang sang an phei pa an ri pa an lam. Lunglawm te nazi hlei khat an di in ṭin. An fel tuk. Joe nih khan ca ṭial cu. Tu lio zong hin US an Khrihfabu tampi a tingting in an i pumhnak um ko ee. Chasti mi tham cu assembly ti si ko mi tampi in hong i pum ti do si ko cu si ko lo me. Joe nih timi cu Khrihfabu hi a ngan ngan church hi tampi um ko ee. Mah belte cu Pathian biaknak hmun si ti lo, bawlung chuih zohnak hmun hna si cang. Khrihfabu hin tomtalok in hong upum lengmang hmanh u law Khrih zultu taktak nan ser lo ahcun bawlung chuih a hong i pummi bantuk khi nan si. Cun Khrihfabu vision kha zeitik hmanh a nganh lo hau. Cucaah cun zan zong kan chim cangmi si caah khan mission statement bak kan ngeih hau ti kha atu Lai church ah biatak tein kan nam nanmah bu zong nam kan duh hna. Mission nih cun answer what we do. Khrihfabu CMC kan tuahmi vialte hi dawkaw cu ruangah cun kan tuah timi bak fian hau cu. Ziah pahnih kan i pum cu ruang cun kan i pum. Ziah thla kan cam cu ruang cun kan cam. Ziah hihi nan tuah zultu kan i chuah khawh nakhnga ding ca kan tuah fian hau cu. Mah khakha mission statement. Cucaah cun ka bia ka nolh le zahan kha mi kan tlin lo caah khan mission statement nan ngei maw? Rick Warren nih timi cu nan hruaimi hna nih nan kalpinak hna hmun hi nan fuhpimi hna hmun hi an fian a herh ee. CMC member pawl nih hin nihin hi CMC hruaitu pawl, pastor pawl le Khrihfa upa le mino hruaitu pawl nih hin hi lei bak han an kan kalpi ti hi hal hna usulaw an hngal hnga maw? Bu dang khal tawn hna cu siathong zeihmanh an hngalh la. A Khrihfa upa hrimhrim hmanh nih hme khuazei kan kal kan hngalh lo cu. Hngal lo pin kan rak kal sawh ko cu lai bu hi. Dr. Reverend Siang Nawl nih cun kan cawnpiak. Zan khat cu te mi hrokhrol pawl nih sorry ralkap pawl nih pakhat pa te kha an dawi meithal in phung pheng phung pheng an kah lau tuk tli pa khup kok zan pi van ṭhat ah tikam te phan te mah cun van ṭhat ah ti lawng te kha rak um i vok kuang lawng te kha um i a kai i lawng a zap te zan khuadei a zap i a tha nuam tuk i a ti pah ti cu khua a hong dei ciammam a van zoh hna cu ralkap pawl nih cun meithal an rak dir on ko ti zia cu zan khuadei ka zah mi cu khoika dah ka kal ne te a van zoh cu lawng ṭemnak hri te rak phoih lo ee ti cu lawng ṭemnak hri ti te kha rak phoih lo tik cun a lawng ṭem bu pi khan zan khuadei a rak zah te hlapi ka phan rua te ralkap kam ṭhiamṭhiam rak um. Khrihfabu zong hi nan zah thluan thluan zongah a ṭuan dingmi rian taktak nan ṭuan lo si ahcun Satan pawng ṭhiamṭhiam an nan to. Nan tha lawng ba sawsawh. Hell ah tla hnga dingmi kha a chanchuah ṭung lo ahcun cu bu cu a target nganmi bu daw si cu. Khoika dah ka kal ti a fian hau. Cucu thlarau tlaumi sinah ka kal lai, zultu ṭha ka ser hna lai ti ka a fian hau cu. Cucaah cun kannih CMC nih cun Bawi Jesuh Khrih nih zultu ser dingah a derhmi, thlarau tlau chanhchuah dingah a derhmi Khrihfabu kan si bantukin CMC nih cun hitin hitin hin zultu kan ser lai timi statement kha ṭha tein ngeih bak hau. Nan ngei maw? Siabawi nan ngei maw? Ngei lo ti. Nan tuahpi hna lo eh nangmah nih. An duh lo ti. Vote in ran in tei. Thim bal lo ti. Okay. Pastor zong keimah ka si ve maw? A pastor rengreng hi mah kong ah kan cham rak bau sul hai mi hi. Laibu vialte hi Laimi nan ka dawt i zakhat ah 99 dengmang zong phan cang lai dah. Ho hmanh nih kan nei lo. Kai khoi ka dah kan kal ti hngalh lo cu ka daw lo. Khoi ka man phak ding mi um lo cu. Mifim nih an timi cu na tuah tawn mi na tuah tawn mi te na tuah peng sin cun na phaknak cia te kha na phan lai. Mi nih an tuah mi na tuah sin mi phak cia nak na phan lai. Na phak bal lo nak hmun phak na duh cun na tuah bal lo mi thil na tuah hau ti. Zarhpini veikhat te lawng pumh peng ko i atu phun kan si ahhin cun atu phun Van on ko lai dah. Ok, mah te kan hman lai van thanh deuh ko kun. A dammi van thanh deuh ko dawh ko dawh ka thawpit sual lai. Thanh hna he a ṭha bak ti mah cu ka uar. A din te holh ah thangmi ka duh cu. Hlasak ka cawnpiak tawn hna i Mirang pa nih hlasak ṭial i Hla sami cu nan or hi nan dawt tuk hau ti. Mirang ram ah cun solo kan thiahmi pawl hi thaizing solo sa ding an si cun zei hla na ti la kan ti. Ka leng ta lai. Ziah ti cun na ka chawnh kan ti. Thaizing solo ka sa lai. Kan nih Lai pawl cu solo sak lai zong he Cu praise and worship tawn ah ka chimh tawnmi hna ka van telh ta bia si mic kong si ca khan. Mic hla nan sak tikah hin cheukhat cu saṭal nan tho i ti te nan ti. Mic hi ti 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 ah hin a aw rak tlai lo cu cu. Nan tui tuk. Thangṭhat hallelujah nan kan ti piak hna rak chi tuk. Kan kha hi mic tlaihnak ding ca Pathian nih ser an ti cu. Mah ca cun thangṭhat hallelujah ti ko a ṭha tuk cu he kan kha kan chiah tikah cun nan nih Lai pawl cu nan mit nan na keu e thangṭhat hallelujah nan kan ti kan lo cik ca worship kong kan chimmi hna cu salo van tel ta bia si keimah ka thiammi cu mah pawl kong chim hi ka thiam deuh cu atu hnu cu mah pawl chim ning ka au cang. Mit keu nawn i ti mai tlai papaoh kha kan dirter hna lai. Mual kan phoh hna lai nuam ngai lai. A dammi Khrihfabu kan ser khawh nak hnga ding caan hi Bible caang thum ah hin a dir lai an ti. Pakhatnak nawlbia ngan. Zahan zong kan chim nan ka nolh ko lai maw kan tlin caah. Nawlbia ngan cu Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai i na innpa kha nangmah dah dawt bantuk na dawt hna lai. Action verb bak um. Tuah dingmi, i nunpi dingmi um cu zei si? Pathian zei dawt bak si. Cun innpa dawt bak si. Cun a pahnihnak ah The Great Commission Pathian fialmi rian lian ngan Mark 16 15 sermi thil vialte sinah kal ulaw thawngṭha chim u. Mah thai 28 le Mark 15 kan fonh tikah action verb panga tuah dingmi Khrihfabu nih a tuah hrimhrim dingmi thil panga chuak. Pakhatnak cu go to all nation miphun vialte sinah kal u. Share the gospel to all nation miphun vialte sinah thawngṭha chim u. Make disciple of all nation miphun vialte kha zultu ah ser hna u law baptize them in the name of Jesus. Jesuh Khrih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak pe hna u law hi kan cawnpiak ve mi hna hi an i nunpi khawh nakhnga titin cawnpiak ve hna u. Mah caah cun CMC Khrihfabu ṭhithruainak ah a biapi bikmi cu kan member vialte hi miphun kip sinah kal in thawngṭha chim i zultu ser i tipil a pemi an si khawh nakhnga ding ca i an nunpi khawh nakhnga ding ca i cawnpiak khi CMC Khrihfabu kan ministry aa tinhmi sang bik si cang. Laibu kan thadernak cu hi kong hi a ruah zong kan ruat bal lo. A cawn zong kan i cawnpiak lo hrimhrim. Pastor rian amaru bak tiah a chimmi Bible caang cu hi sin ti. Efesa ngan pahnih pali 12. Cunglei khan an rel ahcun cheukhat cu evangelist sin ah ser hna, cheukhat cu pastor ah ser hna, phunphun sermi vialte kha chim cu mu. Hi vialte Pathian nih thlarau laksawng a pekmi hna cu an hruaimi vialte kha Khrih rianhmi an si khawh nakhnga ding ca i sersiamnak ding hriam a pekmi hna si. Cucaah cun pastor pawl zong Lai church nih pastor nan kan ruah ningmi expectation a palh bak ti hi nai hrawng cu ka chim. Lai church nih pastor expectation nan kan ngeih dan cu nan kan ruahchan dan cu kan zawt tikah rak kan zoh lai sizung kan um ah kan leng lai tayi nayi kan ton na thla kan campiak lai ti nan ruah cu Bible nih timi sala nan pastor te kan rian cu nanmah chung kha Khrih ca i a nungmi nan si khawh nakhnga ding caah ṭhithruai bak kan rian si. Laizal ka bai i nifatin te nan inn i thla ka cam i ka rat tah khin nanmah cu nan i lawm ngaingai nain Khrih ca a nungmi chungkhar ah kaan ser ṭung hna lo ahcun ka pastor rian ka tlolh. Cucaah cun keimah nih cun ka pastor rian tlolh riangmang in mi lungton timhmi rian cu ka ṭuan bak lai lo ti kha kaa seh chih ko. Zeitin dik nan ruah? Laimi cu an duh lo, sia thawng ti zoh lo rumro cu ṭha hnga maw? Mi zohnak deep ministry tu tuah ding si ko he. Pastor va lengmang ding si lo. A vak khomi kan member an tampi ko si. Tayi nayi zohtu committee zong ser i zohter hur ding si. A cu pastor bak rianṭuan caan ngei lo, thlacam caan ngei lo i member pawl hna kha Khrih zultu ṭha an si khawh nakhnga ding ca i discipleship caan zong ngei lo cu laizal i bei inn kip ah cu i hau. Bible a vak u ti zong um bak lo mi tu fel taktak in kan ṭuan hi. Tuah u timi tu kan tlolh hman me maw? Ti ko cu. Nan thin a hung maw? Nan mitau he kan zoh hna nan thin hung thluahmah. Kan ngol a ṭha men lai. Siathawng Korea hruai ning he aa kaih lo ti phun nan kan ruah. A zei ram nan duh nakah ram nan um zong khuate ram nan um rong hi a palh kho lomi biatak si. Biatak a kan dir sin kan bu dam lai. Lo mei? Cucaah cun kha Bible caang thum kha Rick Warren nih a van fonh i five purpose of ministry Pathian rian mino youth ministry hna Khrihfa upa hna nubu upa hna kan um chan tinhmi panga a um tiah chuah. Pakhatnak cu kan ministry nih hin thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak in Pathian a dawmi zumtu chuahter lai ti. Worship ti Pathian biak kan timi hi pulpit cung hlasak si loin thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak Pathian dawt hi Pathian biak rak si. Zeitluk pumh felmi nan chuahter hna zongah Pathian a dawt tak lomi an si si ahcun rian kan tlalh ti khi si. Pahnihnak, midang a dawmi zumtu chuahter lai. Laimi hi mi kan daw bak lo. Kanmah le kanmah hmanh kan i daw setsai lo. Mi zong kan bawm lo tuk Laimi hi. Atu Kawlram ah tilian nih a fenh ciammam hna i Korea Laimi nih piakhat zong nan kua hna lo. Nan hna ngai an thi YouTube ah Facebook ah e thi hoi thi hoi nan hei ti. Na ngam hur nan um ko. Mi thi zei pei lo mi miphun kan si. Zumtu cu mi fahnak khi mah fahnak bantuk tein fil i mah ngeihmi te mi sawm ding khi mi hrawm ding in khin Bawipa nih a rak kan ruahchan. Cucaah cun mi cungah zaangfahnak ngeimi member chuahter lai kan ministry nih hin. Pathumnak ah khuazakip ah kal ulaw thawngṭha chim u. Thawngṭha karhnak kha a thisen nih a duh bakmi, a hiar in a hiarmi member a chuahter lai. Zeicaah thlarau tlau chanchuah awk an tam tuk cu. Tam tuk. Mah tikah zarhpini aa pum sawsawhmi member tam tuk chuahter hi Bawipa nih duhmi si lo. Thawngṭha ca hin zeitik dah khunyi ka ngah lai i ka chimh hna lai ti a hngah bak in hngakmi member chuahter lai. Palinak ah hawikomhnak ṭha tein Khrihfabu an i dawtnak hnga program a ser lai. A member a dawtter dih hna lai. Cucaah cun nai hrawng cawnpiaknak ka hmanmi cu nan Khrihfabu hi chungkhar khat le chungkhar khat rawl hrawmnak tuah u. Nanmah bu hi inn zeizat dah nan si? Upeng na thei ma? Hohla secretary si tu he? Nan bu secretary hi cu pahu si teh. Chungkhar zat hlen nan si pahu. Family in. Thei lo dara. Thei lo ti na sual bak hi maw ka dua. Keimah nau sin lak zeitin he mi hmai kan khah ṭung la lo. Chungkhar he ha 30 hrawng ti. Chungkhar 30 nan si ahcun 15 15 an tuai hna u law thlakhat voikhat rawl ei ṭi hna seh anmah chungkhar pahnih khi thla cam ṭi hna seh an fale he khin maw ka timi hna cu mah hmanh ah hin zeidah nan tuai hna lai ti ahcun a thang aa chiat deuhmi nan tuai hna lai. Meeting hna aa rem sasai lomi. Mah ti khan huam na lo khan rawl an i hrawm lai an hnu cu an i daw thluahmah ko. Khakha intentionally in kan i dawt khawh nakhnga lamsial ti si cu. Khrihfa leadership i kan ministry kan rian hi kan member aa rem lomi hrimhrim an i dawt khawh nakhnga dingmi khuakhan hin rak si cu. Ahcun kan member an i dawt hnga nak ding zeidah i dawt hmasa hau? Khrihfa upa bak kan rak i dawt hmasa hau. Khrihfa upa mino upa vialte kan i dawt tikah kan member nih an kan upat cu. Cu lo i member sin ah na kal kan chairman cu si kho deuh lo te Khrihfa upa hna na ti ahcun na va chimhmi nih khin nangmah lila zong khi eng hmanh an rel lo cu. Nang cu na tui ngai na na theih dingmi cu a lungchung te ka nihsawh. Kei cu mi thangchiatnak ka chimh cun ka lungsung te ah ka chim bak ka nehsawh ko ee zaangfak in Bawipa zei ka tuah ti hngal lo a sual nak ngaithiam ko. Tiah thla ka campiak ka lungchung ka kaa cun ka huam lo. Cucaah cun in US zong ka cawnpiak tawn hna cu mi bu zong va daw thulh hlah u nanmah bu te hi i daw hmasa ko u. Mah bu hmanh i dawt lo mi bu te hna va kom deuh thulh te hna zong khi hrokhral si. Mah Khrihfa upa hme bia i ruah kho lo bu dang Khrihfa upa te mah bu chiat nang ceih ceih thluang thluan khi hal la va tla lo lo. Mah bu te hi daw ko. Zecaah Khrihfabu a dammi Khrihfabu nih cun an member pawl aa theithiam lomi vialte, aa daw lomi, aa kom lomi vialte zong khi i kom lak i daw dak in a tuah hna lai nan ministry nih khan. Zahan zong mino pawl ka chim cu. Tahchun atu Korea cu mino tampi an phan thluahmah cu maw? A um ciami nan tampi cu. Mah kha hong phan tharmi kha nan bu an hong i bawmh tikah chawn huaha lo Kawlram phan ka mi si ti angki hrukmi zong kha barian si lo hei ti mit kei nawn i zo cu hmaizarh an i pum duh ti lo cu. A hong phan tharmi kha dawkaw tlumtla cikcek in a um ṭhingmi nih khan nan komh hna lai cu. Mah kha kan nih khi kha mah bantuk a komtu ministry bak kan tuah. Mah tikah khan mithar an hong phak paoh khan mah nih khan komh hna an chawnhbiak hna an bawmh an duh min. Korea hong phak ka kan ti cu mi fanau hna ka dawl hna van tlanglawng cit hmanh thiam lo pi. Mah tikah a thiam ciami pawl khan neh sawh ding sawh cu nanmah zong nan phak ka nan thiam ve hlei lo cu. Nan tlaunak ah nan lu zong ri dih. Cu a hong phanmi te kha a phan ciami na kha thinphang kan in dirkamh lai. Vanlawng tlanglawng station hna khin hruai law hiti bak hin na kah lai, hitin tangka na tun lai, na chuah ṭhan tikah na ti ṭhan lai. Na tangka na chuah lei ah na nam lo sual si ahcun na chuak kho lai lo, ṭhup tiah an tlaih lai. Na lau lai. Nan chimh hna lai cu. Mah te khan nan i kom lai cu si ko lo me. Cucu a mui te khi khuazei maw te va umter ve. Nizan ti a zia ka theih tuk me Kawlram ra thar te. Khuazei maw te anmah nang kai dawh deuh ti phun in um. Nan zoh cang ko ha pum duh ti lo cu. Aa dawmi Mirang nih cun maw loving community ser lai ti si ministry nih. Cucun mino nih accepted an duh tuk ti si. Cohlan mi si an duh tuk hi. Zeitluk in dah an duh ti ahcun, zeiruang dah mino pawl hi gang an ngam tuk ti si ahcun, gang group khi nunnak pek bak in an i daw. Mah tik cu mino tampi nih cun an nu le an pa sin umnak in khin nu le pa cu an sik lengmang hna cu. Kan nu le kan pa zong a kan hrotu lawng an si. Za ah za ka sining a ka cohlangtu hi gang bak khi an si tiah an zumh i an kal thluahmah ko. Ministry an ti tawnmi cu loving community sernak dingmi youth ministry te hna, CMC Khrihfabu te hna hi gang group tluk in aa daw lomi phu kan si tawn hi. Gang group tluk hmanh in va um duh dingmi bu si lo lakin kan tuah. Cucaah cun zeidah ser lai? Member chung i dawtnak a ṭhawnter lai. Question cu nihin ni CMC nih kan tuahmi lakah hin zei nih dah Pathian a biami minung chuahter lai? Zei nih dah midang bawmh duh nun ah a cawnpiakmi hna zei kan tuahmi nih dah chuahter hna lai? Zei kan tuahmi nih hin dah thlarau sernak hi an thinlung ah hin mei alh in a alhter lai? Zei kan tuahmi nih hin dah member chung hi a dawtter hna lai timi kha zoh hau. Nan tuah ciami vialte hi khi theipar chuak lo dingmi si cun ngol dih ding si ko. Khi theipar chuak dingmi pawl kha nan tuah bal lo zong zeitin thok ding si. Cucaah cun Lai lei ah kan tuah bal lo te voh lengmang dingmi si lo. Si ko lo maw? Lai lei nan rak tuah lomi tham cu nan hngal leh lo cu ka dual. Nan hngalh hnu ahcun nan tuah cang hau cu. Si ko lo mei? Lai lei ah tlanglawng nan i cit bal ṭung lo. Bank card zong nan ngei bal lo. Ko nan sammeh hmanh hi tu pungsan hi si lo. Muichia deuh pipi nan si. Korea cu sia peng hrim a ngau mi ka khuaruahhar tuk. Tisa in ran rak hut ti awk an. Panganak ah zultu ser lai. Kan member hi kan ministry paoh nih Khrihfa upa si zongah Khrihfa upa hi Khrihfabu hruaitu an si lo cu. Deacon ministry te no ministry bak khin an si ve ko. Youth ministry nak nan ngan deuh hrimhrim lo Khrihfa upa hi. Laibu ahcun kan concept ah hin Khrihfa upa si paoh hi Khrihfabu kongkau vialte ruat dingmi professor phun nawn kan ruat cu a si lo. Nanmah ministry te khi rak ṭuan ve ding si ko. Mah tikah an ka hal tawn cu Siathawng Khrihfabu hi pastor nih maw hruai ding si Khrihfa upa nih an ka hal tawn cu a kan neng tuk hohmanh nih hruai ding si lo Jesuh nih hruai lai nan rian cio nan ṭuan lai. Khrihfa upa nih pastor rian nih thelh hlah pastor nih Khrihfa upa rian nih thelh hlah. Hohmanh Khrihfabu hruai ding nan si lo. Jesuh nih hruai lai i pastor nih rian ṭuan lai, Khrihfa upa nih rian ṭuan lai dih. Mah cucu biblical si ko. Cucaah cun kanmah zong kan bu khi hruai zong ka tim lo, ka rian te ka ṭuan lai ka ti. Mi duh ning in cun ka ṭuan lai lo, Bible ning tein ka ṭuan lai. Laizal bal i inn kip ah ka vak lai lo. Kan member pawl hi Khrih zultu an si khawh nakhnga ding caah ka cawnpiak hna lai. Cu ka rian si cu. Ka lo mei? Piat ta hau. Jesuh zultu a ser lai. Cucaah cun kha vialte kha an van komh i Khrihfabu hmuitinh, Khrihfabu chung i ministry kan tuahmi aa tinhmi taktak cu Pathian a biami, kal in thawngṭha chimmi, zultu tampi tipil a pemi, zultu a sermi, Pathian rianṭuantu a sersiammi a si lai. A tawinak in cucu Khrih zultu ser lai ti khi a si ko. Khrih zultu a ser lai. Cucaah cun hi cu ka lonh lai, sau lai, zan zong ka sau nawn te ka chim cang caah khan. Cucaah cun DWJD, do what Jesus do. Jesuh nih biapi bik ah chiahmi hi Khrihfabu an tuah ko u. Jesuh nih biapi a chiah lo dingmi tam tuk in tuah hlah u. Ti khi a kan cawnpiak ko cu. What would Jesus do? WWJD. Sikun ah Jesuh nih zei a tuah lai? Jesuh Khrih hi CMC Khrihfabu ah cha chairman ṭuan sehlaw, Khrihfa pa ṭuan sehlaw, mino upa ṭuan sehlaw, he will make disciple of Jesus Christ. Jesuh Khrih zultu bak ser ko lai. Zeidang pakhat mah biapi a chia lai lo. Sam kithang zong ei lai lo. Zultu ser ko lai. Biapi bik cu nan member pawl sin ah kal lai zultu ṭha an si khawh nakhnga kha biapi bik ah chiah ko lai. Jesus know the best. Vawleicung billion pariat khamh an fian khawh nakhnga ding caah hin lam kawl tikah hin Jesuh Khrih nih ṭha bik theih ko an ti. Zan zong ka chim cu mi hi Joe nih ṭialmi kha si. Joe nih ṭialmi kha keimah nih Laituang ka van tuk i a ṭial ka van palh chap i kaan sin piah hna lai nan hmaan ko lai. Evangelist pastor pa um i nikhat ah minung pakhat pianthar ter i kum khat ah 365 an piangthar. Kum hra a rauh tikah cun thongruk leng an piangthar i 30 le kum hnih a rauh tikah cun thong 12 leng pianthar ter hna. Nikhat ah minung pakhat pianthar ter tim cu fawi lo cu. Cu lo mei? Nikhat ah minung pakhat pianthar ter law 30 le kum hnih rauh ahcun minung 12,672 an piangthar lai. Minung kum 12 chung pakhat ni fatin te pianthar ter cu fawi lo. Piangthar kan timi cu khamh a co i zeihmanh tuah ti lomi pawl kan si. Khrih zultu kan timi cu zultu si ding in na van cawnpiak dih bak in khan nangmah bantuk tein midang a va cawnpiak chinmi multiplier kan si cu. Mah tikah disciple pastor um a ti. Anih cu kum khat ah nikhat zong si lo kum khat ah zultu pakhat lawng ser i amah he pahnih an si. A kum hnihnak ah pali an si. A kum thumnak ah pakhat ve an ser pariat an si i kum kum hleiruknak ah cun thong sawmruk le thong nga an phan i kum 30 le kum hnih a rauh tikah cun vawleicung population zat khi an tuah khawh. Cucaah cun Khrihfa zumtu pawl nih hin kum khat ah zultu pakhat cio ser u selaw 30 le kum hnih ahcun vawleicung billion pariat he thawngṭha an thei dih lai. Cucaah cun vawlei mi vialte khamh an hmuh khawh nakhnga ding caah hin lam ṭha bik theitu cu ho si? Jesuh si ko. Cucaah cun hi tluk Jesuh palen a ṭhami kha hruaitu pawl nih kanmah ruahning Khrihfabu kan kalpi lengmang i aa nawn nok lengmang mi a pam tuk. Cucaah cun a rak ruattu Jesuh Khrih ti ning tein Khrihfabu kal ah hin a dam bik i hmual zong ngei bik. Cucu zeitin disciple making church si lai. Khrih zultu a sermi bu si lai. Hihi campus crew nih an suaimi si ka duh tuk i ka lak. Hi pa nih hin minung panga phungchimh hna zultu a ser. Hi pa nih hin cun pafel si ser chin ve. Hi panga ser hi pa panga ser ve cu hi pa zultu ṭha si cu. Hihi CMC member lo ko hallelujah lawng thang i ha zeihmanh ser ti lo. Lar tup in dir. Karhter ti lo. Pathumnak pa nih pahnih karhter i palinak pa hi nanmah lo hei a karhter hei lo. Panganak pa nih pathum. Panga cio karhter hna selaw 25 an si hngami kha atu cu hi pa le hi pa fel lo ruangah hin tlawmte lawng an karh. Kan rian cio hi nikhat ah pakhat zong hau lo. Kum khat ah zultu pakhat te na ser si ahcun 30 le kum hnih ro ah hin vawlei mi vialte nih thawngṭha an thei lai. Cu rian cu lim seh ti kha Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi cu rian lim ding ah cu a derhmi si. Cucaah cun idea tam tuk chuah hlah u Khrihfabu ah Jesuh chuah ciami hmanh nan ṭuan kho lo hih ti khi Cu Jesuh chuah ciami hmanh ṭuan khawh lo lio lufak in nanmah derhmi a si lomi kong kha va ruat len hlah u. A derh chan te kha tuah ko u ti khi revive church revitalization te no Khrihfabu hrimhter ṭhannak ding caah hin a rian ṭhing te kha min ṭhing te cun au ko u. Tarnu e ka pi na uico te cu zei hlan a min si min ṭhing te cun ka auh ko a min ṭhing cu zei hla si uico. Khrihfabu hi duhmi rian paoh ṭuanpi ding si lo a rian ṭhing te kha kirpi ding si ko. Cu rian cu zei si? Khrih zultu tampi ser si ko. Cucaah cun change your church or die timi pa nih a timi cu nan Khrihfabu core values tuah lo a ngah bak lo tiah biapi bik ah nan chiahmi hi zeidah a si? Nan palh sual dara zultu ser ding ah abderhmi bu si hi nan bu nih biapi bik in nan chiahmi hi ziah pali pumh tam hrawnghrang si dara thawhlawm tam hrawnghrang si dara thawngthanh hrawnghrang si dara zultu ser hi si lo sual si ahcun thih hngakmi bu nan si. Cucaah cun Khrih zultu ser dingah biapi bik ah chiah ah nan i thawh hau. Nan i thawh lo si ahcun thih hngakmi bu nan si hi. Cucaah kei cu tihin Lai lakah hin ka aupi cu Lai Khrihfabu kan thi lai lo kan i thleng lai. Thih man nan duh deuh thlen thlen ṭha deuh kan i thleng lai kan thi lai lo. Kanmah ruah ning hei kal i thih hngahnak in cun Jesuh ti ning in i thlen i nun ṭha deuh. Lo mei ma cu pafim pawl thluak si cu ka thi lai ti hngal ko bu hngah peng cu hruh bak si cu. Cucaah cun five mark of true disciple Bill Hull nih maw thin ṭial. Khrihfabu nih a chuahter dingmi zultu taktak pawl cu zei pawl dah an si? Pakhatnak ah Khrih zultu taktak nih cun hi Bible pawl hi an van ṭial ṭhanmi khi si. Khrih zultu taktak nih cun Jesuh zulh dingah zeizong vialte an kaltak ngam. Kan ministry nih a chuahter dingmi cu kan mino hna hi youth ministry nih kan ministry chungah an um si ahcun Jesuh zulh ding ah hin zeizong vialte kaltak ding si ko ti kha zum lakin a cawnpiak hna lai. Jesuh nih zeiti ahohmanh nan si ah a nu siseh a pa siseh keimah nakin a ka daw deuhmi cu zeiti a ka zultu si awk an tlak lo. Ahohmanh an si ah amah nangmah le nangmah naa philh i na vailamtah tung naa put i na ka zulh lo si ahcun zeitin a ka zultu si awkah naa tlak lo cu Jesuh bia bak si. Mah ca cu ministry kan tuahmi hi bawlung kan chuihnak nih hin kan chuihpinak hna nih hin Khrih zeizong vialte kaltak in Jesuh a zulhter hna ding si ahcun chuih lengmang ding si. Sihmanhsehlaw zeizong vialte kaltak in Jesuh a zulhter hna lo ding si ahcun bawlung chuih hi Khrihfabu ahcun zeitin ngol ding si ko. Khualeng ah va chuih ko hna seh. Chuihnak tampi ko khi. Anmah le anmah zong i ching hna seh, tawng hna seh, tangka thap hna seh. I zuam hna seh law Premier League ah chuih hna seh, an rum lai biakinn sak hna an kan bawmh lai. Ti khi si ko cu tluak ten cun mu. Zultu taktak pawl sining cu Jesuh zulh ding ah zeitin zeizong vialte an kal tak. Ka dua le hna ka chim ṭheumi cu Carson te chungkhur khar nih hin anmah le anmah an i philh i zeizong vialte kaltak i American rampi kaltak in dakaw Laimi Lai inn khan niam te inn niam tete umnak Hakha khua dakaw an lu ni phum bak cu. Hlaphuah thiampa G Biak Nawl nih a kan chimhnak cun Lai inn hi rak niam tuk i Carson siangbawipa chan hi inn pakhat hmanh rak um lo ti cu. Mah tikah cun phung a chim ah hin ti bak in chim te. Zaangfak in ka dual hna. Zeizong vialte kaltak in Lairam an ra bak cu Carson te. Hihi Bible si lo, a taktak si. Khrihfabu caah Bawipa nih a duhmi cu zeizong vialte kaltak in zultu ser ah a vak ngammi Khrih zultu taktak tampi chuahter lai. Cucaah cun keimah le keimah kaa ti pengmi cu online zong ka chim tawnmi nan theih lai. Keimah zong Laimi nih nan ka dawt i ramkip i phungchim ah hin nan ka sawm ve, ka hei kal ve, kei zong hi Laimi sin ah hin a zei ram zeizat zong khi va phan ko ning law Khrih zultu taktak pakhat hmanh ka chuahter lo si si ahcun rian a tlolhmi pastor ṭhiamṭhiam ka si ko. Cucaah cun kaa sehchihmi cu ka mino pawl Khrih zultu an i chuah hnganak cu first priority ka chiah. Tu hi mission director ka ṭuan cu mu CBCUSA ah. CBCUSA cu Pathian dawtnak kan ngan tuk. Budget tampi in rian kan ṭuan. Sihmanhsehlaw ka thlarau ah ka siaherh bikmi cu kan mino pawl an vaivuan sual lai maw ti cu ka ruat bak. An vaivuan ding si cun hi mission director rian hi ka ngol bak ko lai cu. Cucaah Bawipa nih a ka fialmi hi CBCUSA office ṭhut i e sia thawng cu mission director si ti hrawnghrang va to ding khi si lo. Khrih zultu ser ding bak a ka fialmi si. Khrih zultu ser ka tlolh ding si cun mission rian hi ka ngol bak ko lai cu. Cucaah Pathian fialmi kha focus kan tuah hau. Pahnihnak ah Jesuh zultu taktak pawl nih cun disciple love God above everything else. Zeidang thil vialte nakin hodah an dawt deuh? Jesuh an dawt deuh. Zei kan tuahmi nih hin dah CMC Khrihfabu i ministry event kan tuahmi zei zei kan tuahmi pawl nih hin dah kan member hna hi zeidang vialte nakin Jesuh dawt deuh dawt deuh nun a hruai hna lai. Ruah hau cang. Pathumnak, disciple pawl nih cun zultu taktak pawl nih cun Jesuh an zulh hlan in hin Jesuh zulh man hi zeidah pek hau lai ti khan fiang tuk bu tein an zulh. Jesuh nih timi hna cu Jesuh kan zulh lai te pakhat pa nih kan ti. Jesuh nih kan zulh lai na ti ti khin na lung fiang taktak maw? Innsa pa nih khin a ti. Jesuh nih tahchunhnak bia chim cu innsa pa nih khin inn a sak hlan in khin zeizat dah dih lai ti a ṭhu i a tuak ta hmasa dah kaw. A tuak ta hmasat lo ahcun a sak cuahmah lio a tangka dih lai inn a lim kho lai lo i mi vialte nih khan an nihsawh lai. Kan zulh lai na ti tikah hin zeizat dah dih lai na fiang taktak maw? Ihnak na ngei lai lo hih. Inn na ngei lai lo hih. Mi fapa hi ihnak hmun zong ngei lo, chantling zong ngei lo dakaw. Na ka zulh ah hin zeizong vialte kaltak na ka zulh hauh lai hih na fiang taktak maw? Na van chiat cun na thi lai hih. Cu fiang bu te cun ka zul. Zultu 12 nih cun fiang tuk i aw Peter cu a zam i aw Jesuh pei ka hlawt hi Jesuh ca nung cang ko ning ti a zamnak bang hong kir i pa hi an thah bak ve ko. Zultu 12 an dihlak an thi si. Mah ca cun kei ngaih ka huam bak lomi cu Khrihfa nan si cun nan rum lai Jesuh cu zeizong vialte ngeitu Pathian pei si cu ziah hi tluk a rummi Pathian biami nih kan sifah ti phungchim ka ngai kho bak lo. Khrihfa si ah rum siseh law hote dah rum bik lai? Hote dah rum bik lai? Zultu 12 an rum bik lai. Ko lo mei? Zultu 12 an rum nemmam lo, motor zong an ngei lo, inn zong an nei lo, an thi dih. Cucaah cun prosperity thawngṭha an chimmi cu ka doh hna lo na hin ka ngai lo hre. Kan hnat ka hrik ti dah zong thak lo. Ka zum lo. Cucaah Jesuh nih hin hong ka zul ulaw nan rum lai tiah ti bal lo. Hong ka zul ulaw zeiti nan vailamtah tung i put ka do la vailam tung put cu thih khi do si cu. Jesuh ca va thih bak khi do si. Cucaah cun Lai pianthar a ka duh lo ngaimi cu zu i din i din i tluang zu uk evangelist thiammi pawl cawnpiaknak hong ngaih i mitthli he hnap tuk i ka piangthar cang ti i thaizing i tipil in khi ka huat tuk. Jesuh zulh man hi zurit pah hnap duk chuah pah dawp pah ruk hrawng in tipil in phun rak si lo cu. Kan zulh hlan hin Khrihfa ka si cang lai ca hin ka vailam tah tung pit thau lai zong vialte kal tak a herh lai a herh si cun nunnak pek in Jesuh hnu zulh hau cang lai ti thei bu tein khin piangthar ding kan rak si cang. Mah ca dawkaw piangthar taktak lo in zultu tak dirhmun phan lo in tipil kan in ruang he tlabulbal i khuasami kan tam tuk nak hi si cang. Cucaah cun keimah nih ka duh deuhmi Baptist Church cu minung 300 kan si ti aa pum lomi nakin zultu taktak milung pali an sinak Baptist Church ka duh deuh. Mah bak nih hin mu. Cun nanmah Japan, sorry, Japan nan si lo ti, Korean nan si ti nanmah he. An cawh dih cang hna i nan mui hi Japan nan lo i. Nanmah Korea chat zong he Lai lei pawl visa an ngah an rat lengmang zanga nan kai zong ah pumh huam lomi member zanga nakin cun Khrih zultu taktak a simi member pahnih ṭha deuh. Cucu kita ka titer mi si lo. Bible ning bak si. Cucaah cun CMC Bawipa nih a fialmi cu pum huaha lomi member zanga khawmh kha si loin Khrih kha zeizong nak zeizong vialte nak a daw deuh i a vailamtah tungput in Khrih a zul ngammi zultu chuahter khi Bawipa nih a fialmi si cu CMC hi. Mathai 28 thlan ah tangte kan vong ṭum lai. Disciple love people. Khrih zultu taktak nih cun mi an daw bak. Zeicah an dawt? Hell ah tlang hnga dingmi si ti an theih i thlarau siangnak an nei. Kawl le Lai ti an thleidang lo. Kan i Laimi pawl zong hi kan sualnak cu Kawl pawl hi huat kan hmang cu. Kawl hi huat ding an si lo cu. Pathian sermi bak an si ve. Cucaah cun ramkhel ṭuanmi pawl kan pa le zong khi Kawl ka Kawl tin hmang cu. Ka ngai kho lo ve kan cu. Ka din ah timi hna cu. Ka hei cawnpiak ve hna cu pastor kan ti cu an hei kupet ve ka bia an ngai. Ka dawl hna kawl kawl huatnak kong kan chim lengmang hlah u. Kawl hi nanmah nak dawh ka dawt deuh hna nanmah tu huat nan tlai tuk. Bawipa nih kawl holh le kan fial lo. Uknak ṭhalo doh u la za ko. Cu lo ma? Kan dohmi kha kawl an si lo pi zeidah kan doh? Uknak ṭhalo tu kan doh. Laimi cu uknak ṭhalo le Kawl zong kan thei thiam thiam lo ee. Thantlang kan nau le pawl nih Thantlang peng ah Aung San Suu Kyi khi democracy an ruah an ti cu. Tarnu nih a maw nu kha van au. Tialku nu democracy thong an thlak an ti cu si maw? Aung San Suu Kyi kha democracy an ruah cu. Cucun he velo pawl he atu siapeng te khua he zeidah an si cu? Tikir pawl he zipian pawl kha water khambek democracy lio khan san dah an pian ti cu. Democracy nan duh maw? Democracy nan duh maw? An van nau. Nanmah nih, nanmah nih. Zei kan tuah ti zong theih hlah. Nanmah nih, nanmah nih. Sat dah piah zong he mi nawl bak i piah phun kan si cu. Mah tikah cun Kawl pawl hi min ku nain te hna khi ram caah kum 20 le kum hnih bak thong tla cu. Laipa kum 20 le kum hnih ram ca thong kan tla bal lo pi. Mah khakha Kawl uknak khi atu uknak ṭhalo khi Kawl ah ruah ding si lo cu. Laimi nih hin Aung San, Aung San Suu Kyi democracy kan ruah phun khin dakaw. Min Aung ralkap uknak ṭhalo mi hi Kawl ah kan ruah cu. Kawl si lo. Kawl a doh mi an tam tuk ve. Si ko lo me. Cucan Kawl huat ding an si lo. Dawt ding an si. Thawngṭha tu chimh ding an si cu. Mah ca cu kan hnu le cu khep ma ka tlung i CNF pawl zong cu capo an thiam ve tuk cu. Sia Thawng mission tangka kan bawm ve tuah na rum tuk. Atu lio hi rum bik ka si cu vawlei cungah ka dawl hna Lai bu he rum cem ka si. Mission tangka tam tuk kan nei CBCUSA hi. Sia Thawng he tangka tampi ngei ti hna kha an zer ngai cu. Sia Thawng na mission tangka kan bawm ve tuah. Ai ai dai te nu mu. Nan mission le ka mission aa dang. Kei nih Kawl pawl thawngṭha ka chimh hna lai, zungzal nunnak thawngṭha ka pek hna lai tiah nan rak thah dih hna chimh awk zong nan ti. Bawm hna lai lo. An khem cia cun ka va capo hna cu. Chim duhmi cu Khrih zultu nih hin mi an hua bal lo. Zeisi mi hi an dawt bak. Zeitindah an hmuh? Khrih mui cuang an Bawipa nih a ser vemi si i hell a tlang hnga dingmi si. Thlarau chanchuah haumi si. Kan dawt hau ti kan fiang. Dawt an tlak ruangah si lo, an miphun khat lai khat an si ruang zong si lo, peng khat an si ruang zong si lo, an titvun aa khah ca ruangah si lo, Pathian nih a sermi thlarau si ti an theih an dawt. Cucaah cun zumtu taktak cu mihuat an nei lo. Nangmah zong mihuat na ngeih sual si cun Khrih zultu taktak na si lo tinak si ko. Cucaah cun mi cu hua bak hlah ko. Keimah zong hi zeitluk nan kan en zong hi zeitluk zeitluk i kan rem hna lo zong kan dawt ko hna. Dawt nan hau cu. Lo ma. Mah ca cun kei cu CB hna hi ka dawt ngai ko hna. Nan nih pawl cu CC lawng nan dawt cu kei cu CB he CD CC he ka dawt ko hna. ABC an chuah zong ka dawt ṭhan ṭhiamṭhiam ko hna. A B C D E F G chuah zong ka dawt ṭhiamṭhiam ko lai. Caah mi huat ding si lo cu. Policy cu kan i khat lo kho ko vawlei cung cu mu. Sihmanhsehlaw va huat ding an si lo. Caah thlarau ah chanchuah haumi dawt ding lawng te an si. Zultu nih cun an fiang mi hi an dawt bak. A palinak kan kir lai. Zultu pawl nih cun Jesuh nawlbia hi an zul bak. Jesuh fialmi an tuah bak. Amah Jesuh bak nih zeiti na ka dawt ahcun ka nawlbia na zulh lai. Nawlbia zulh timi a ṭha deuh lo. A context kan chim sua. A ka dawmi nih cun ka fialmi hna an tuah bak ti. Mah thai 28 ah kan fialmi cu zei si? Khuazakip ah kal law thawngṭha chim u. Khrih zultu a ser hna u, tipil pe hna u law zultu nanmah bantuk midang an cawnpiak khawh nakhnga cawnpiak hna u. Cucu Pathian kan daw maw ti cu a nawlbia kan zul maw, a nawlbia kan zul maw timi cu cu kong cu kan i cawnpiak maw ti si. Lai cha kan i cawnpiak maw? Kan i cawnpiak maw? Kan i cawnpiak lo. A ruah hrim kan ruat bal lo. Zeitin hlan na ruah ti zong ka ruat lo. Thong theih ṭung lo me solo an ka thiah le ka tha ter le ka lawi ṭhan ko mi cu. Khrihfabu i caan thiah lo paoh thin han. Khrihfa upa piuh paoh i buai. Pastor tlak paoh i bu kuai timh. Zultu pakhat hmanh ser bal lo. Maka a dam lomi pawl le sign and symptoms dammi hna cu zultu tu kha biapi bik an chiah. Four mark of discipleship based church. Jesuh Khrih zultu a ser taktakmi Khrihfabu sining cu pakhatnak ah leadership is made up of a disciple. Khrihfabu ministry hruaitu vialte hi cunglei kan chimmi zultu taktak kan si. Cucaah cun Laibu hi si ko sehlaw hruaitu kan i thim tikah khin Rick te ṭha cu tin an tuah cu piangthar lomi paohpaoh kha piangthar class ah an umter hna. Kumtar kum no aa sai lo. Na kumtar thawng na piangthar tinak si lo cu si lo me. Annih cu member an lak khin interview an tuah bak hna i a piangthar ma thar lo ten test hna i piangthar lo paohpaoh kha 101 an ti khamhnak thawngṭha bak an cawng. Mah kha khamh an fian hnu bak an khan 102 an ti i Khrih chung i ṭhannak kong an cawnpiak ko hna. Christian maturity. Mah kha an van on hnu ah khan zei si 103 an ti i Jesuh Khrih sunparnak caah zeitin dah na nun lai? Mi khan cawnpiak hna. Mah i awng cangmi kha 104 na kal cang lai he zeidah na va tuah lai timi na talent zeidah si an test na i nang hika hin kal nang kal rian phawt na. Kannih cu 101 zong um hlah, 102 zong um hlah, 3 zong um hlah, 4 zong um hlah. Kan hong chuak i a cal tlormi paoh Khrihfa pa kan thim hna. Bauhdah si le Muslim si zong kan hngal lo. Khua i aa pum bal le rang rumro cong zong kan hngal lo. Hruaitu hi pa si paoh bala ṭhami paoh nan thim hna. In US ah bu pakhat an kuai cu Hakha border song ca ka chimh lio i ka siangngakchia pa kha an secretary si. Siathawng zeitin hme bu thar kan dirh i zeitin dah kan i hruai lai zong ka theih lo secretary si ruahnak ka pe tuah te sau taktak kan i chawn chimh cu herhmi vial thlaruk hrawng hnu ah khan a ka chawnh hoi cu siathawng bu thar kan kuai hoi lai hi buaithlak tak si ka duh zeitin hmen ka hnu lei zarh cu pei na ka chawnh ka ti atu cu nan kuai hoi maw te aw te ya nan kuai hoi ah siathawng kan rak thei lo cu mah bu kan kuai lio chairman pa kha muslim rak si cu Ziah ka duh Muslim cu zeitin dah chairman cu ṭuan khawh te khua fellowship ah a ṭang tuk i Khrihfa kan rak ruah ko. Laimi bak Muslim rak um ve cu. Cucu capo si lo e a taktak cangmi si. Lai Khrihfabu cu Khrihfabu kan i thim zong upa kan i thim zong ah hin thim ve mi zong nih ka piangthar ma thar lo ti zong tuak ve lo ministry ṭuan ning ka ready ma tuak ve lo. A thimtu zong nih hin bohdah si zong thei hlah Muslim si zong thei hlah cal tlor paoh Khrihfa upa kan thim mi hna zong hi hmaan lo cu. Mah ca cun systematically tein leadership process zong a kal ding si. Si ko lo mei? Member simi paoh hruaitu zong ṭuan ding si lem lo. Nanmah zong nan thih hna tikah spiritual maturity ah hin kaa ready maw ready lo ti ṭha tein ruat u law nan i ready lo si cun ah ka dawl hna kaa ready bak lo ka cawng ta lai ti zong hi Khrihfabu dawt bak si ka ti. Ka lo mei? Cucaah cun zultu a ser takmi Khrihfabu cu hruaitu vialte Khrihfa zultu taktak an si. Zultu taktak in sermi Khrihfabu si. A pahnihnak ah Khrihfabu nih hin zeitindah zultu kan ser lai timi kha organized tein system an ngeih. An tuaktan nih mino hi zeitindah kan ser hna lai, nutung patung hi zeitindah ngakchia kan ser hna lai timi kha ṭha tein an neih i cun Khrihfabu chung i zultu pawl zong hi lamkaltu pahnih a hme 42 le 47 kar i zultu bantuk an si. Cun Bible sikan ning tein an i hruai. Accountability an i tuah. Chat chairman le pa le chairman pa hna an ṭuai hna i kha chat chairman pa nai hrawng Bible na rel maw? Thla na cam maw? Chungkhar hna lungretheihnak na ngei sual maw? Na rian na ṭuannak ah na thazaang der dara ti kha an i check bak ko nih cu. Thlacam piak hau maw? Kan pastor pa zeidah na lawh? Bible study tuah lo pi hna phung na kan chimh lengmang dara ti kha an i hal bak ko cu. Mah tikah cun an bu ning pi khan dam han an sawng lo. Taktak tein an tuah tak. Accountability ṭha tein an tuah. Pathumnak ka kir hmanh lai. An member pawl hi lamkaltu pahnih 42 pasarih kar member bantuk an si. Nihin zong ka chim cang. Lamkaltu Khrihfabu nih priority biapi bik an chiah thil panga cu lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah tu le tu an i pum lengmang. Zultu a sermi Khrihfabu cu Pathian biatak hi aa ruah lengmangmi bu an si. Laibu cu zarhkhat ah nazi cheu te lawng Pathian kong cawngmi kan si. Pakhat pa nih ca ṭial cu voikhat cu pakhat pa a tha der tuk i ka thi ko lai te sikhan aa piah i a zawtnak an hmu bak lo. Ka kip ah a kal a zawtnak an hmu lo. A hawipa cu ka zul ti a hawipa nih ka dua na zaw lo an ti. Na zaw lo an in ti ko e ah ka dua ka thi ko lai ka tha dih. A hawipa ka lungdong tuk cang. Ka dua rawl na ei tal lo dara ti. Ka dua ka ei ko e. Zeitin dah na ei? Zarkhat voikhat ka ei. Ka busy tuk caan cun thlakhat voikhat ka ei i kaa manh lo tuk ahcun thlakhat voikhat hmanh ka ei lo caan zong um. Ka dua na thih lo hi na van ṭha. Thi ding na si sobul le lawn kan tuk lai. Khrihfabu zong hi ti mah pa nih cun maw zarhkhat voikhat lawng thlarau rawl kan ei ti. Kan i manh lo deuh ahcun thlakhat voikhat kan ei i kan rian a tam deuh ahcun thlakhat voikhat hmanh kan i pum lo ee. Cucaah cun thangei lopi thi dengmangmi Baptist Church kan rak si hi a si awk si ko. A dam taktakmi bu cu zei si? Pathian bia na ruah lengmang cu. Pahnihnak ah zeitin thla an camṭi lengmang. Pathumnak ah dawtnak rawl an hrawmṭi lengmang. Palinak ah Pathian an thangṭhatṭi lengmang. Panganak ah thlarau tlau kawl ah CMC member aa pum kho lomi vialte an kawl hna. Member kha cuti te cun an nung. Cu ti kan zei si? Bible nih mikhi a tanglei van ṭialmi cu cuticun a ti. An pawngkam minung um an i dawt tuk i Pathian bia an ṭan tuk kha an hmuh tikah pawngkam ummi pawl nih khan an ṭihzah hna i ti. An Khrihfabu chungah khan khamh lio lengmang mi hna kha tampi Bawipa nih a hun hruai hna ee. Kannih bu ah cun khamh lio lengmang mi dawh hruai bal hna lo cu. Korea rianṭuan a rami lawng kha hun hruai lengmang hna i pumh huam lomi. Member kan tam deuhdeuh, pum lomi kan tam deuhdeuh. Hruaitu kan lungre theih deuhdeuh, thawhlawm thawhmi kan tlawm deuhdeuh. Lai lei ah cheuhra cheukhat ka chiah ti phun in nan chia taktak fawn lo. Lai lei ah cheuhra cheukhat ka kua timi kha an kua taktak bal lo cu an khua ka hal hna. Kei hi kei hi practical tama ka si. Asia thong kei Lai lei ka kua timi cu an khua ka chawnh ko hna. Mah hin nan bupa um i Lai lei ah cheuhra cheukhat ka kua tiah kan bu a tho bal lo. An kua hna maw ka ti hna. Ahohmanh an kua bal lo cu. Kum khat i voikhat an kuatmi te hna kan chim ko cu. Nan nih chuak tuk maw? Cucaah cun zum lotu nih tuah khawh ve dingmi paohpaoh zeitin Khrihfabu ṭhithruainak ah tuah ti lo ding, Khrihfabu lawng nih tuah dingmi rian zultu sernak rian lawnglawng hi tuah ding si ko. Back to the Bible. Bible ah kir ṭhan ko hna usih ti kha si. I cawnpiaknak ah cun discussion kan tuah tawn ne. Nan nih hi cu cawnpiaknak si lem lo. Ngaih came puai lo hi tutan hi. Kei he zai came puai. Cucaah cun Bible mit in tihin ro a si lo. Bible mit in cuanh tikah nan ministry hi a dam maw? Thei ṭha tlai maw? A dammi thingkung nih cun thei ṭha tlai lai. A dammi ministry nih a tlai dingmi cu zei thei tlai dah a si? CMC hin nan dam maw ti cu zei thei tlai dah nan tlai timi nih a ngeih cu. A dammi Khrihfabu nih a tlai dingmi cu zeizong vialte kaltak in Khrih hnu a zulmi zultu chuahter khi si cang. Tu tikah Mahthai chungah timi cu a dammi thingkung nih thei ṭha tlai, dam lomi thingkung nih thei chia tlai, thingkung dam nih thei chia tlai kho lo, a dam lomi thingkung nih thei ṭha tlai kho lo. A dammi Khrihfabu nih thei ṭha tlai, a dammi Khrihfabu nih a tlai dingmi theitlai cu zeidah a si? Khrih a zultu taktakmi zultu chuak lai. It's very simple, right? Simple te si ko. Cucu kan tuah seh ti cun ka dawl hna. Lu tong hal lo i ṭuan zong ah a dong bal lo dingmi rian dawk a si cu. Cu tluk i a tammi rian nganpi kha ṭuan lo kan um riangmang i a herh lomi kong tu kan va buai cu. Herh lomi tu kan i si, herh lomi ta kan i eng tai, herh lomi ah bu kan kuai, herh lomi ah hruaitu kan i cuh, kan i si kan i ca, kan nuar thun. Zultu pakhat hmanh kan ser ti lo. Cucaah cun back to the Bible, Bible ah kan kir hau ko. Adam Adam mi Khrihfabu nih a tlai dingmi cu Khrih nawl a ngai i Khrihfa zultu ṭha tampi a chuahter. Cucu Khrihfabu dam pawl si. Cucaah cun strategic plan ṭha tein kan ser i Khrihfabu hi kan hruai hau. Mah kong kan van ceih ta hmanh lai. Rick Warren nih tuahmi simi hi anih cu plan ṭha tein ngei. A member hi minung hi phun nga ṭhen hna khat, hnih, thum, li, nga ṭhen hna. Community timi cu Khrih thawngṭha zong thei lomi, biakinn zong phan bal lomi, amah vah bak i vak thlorhmi pawl kha community ti auh hna i sullam cu non-church, non-believing an si. Fiang te, aa pum bal lomi, Pathian zong zum lomi. Mah kha community group. A pahnihnak cu crowd ti auh hna i crowd cu nu le pa nih i pumh ti a sik ruangah siseh, nungak pawl an um ruang i hong i pumh siseh, tlangval um ruang i hong i pumh ta duak. Hnekchom hna hong i pummi pawl khi crowd te an auh hna. An piangthar lem lo. Atu Korea phak ka le bang cu ni ni ruk tiang rian tuan su ko. Zarhpini CMC i dawh taktak hong i pumh i tlangval pawl hong zoh cu nungak ca zong ṭha ngai cu. Maka zultu a si tinak si lem lo. Mah pawl kha zeitindah auh hna? Crowd te auh hna. A pathumnak cu congregation. Congregation cu Khrih thawngṭha kha an van thei i thlarau lei ah zeitindah ka ṭhan hnga tiah a seih sami group te khin si. Mah dih hnu ahcun committed a ti. Committed cu thlarau lei ah ṭhang cang i anmah tein Bible study hna tuah, rawl ulh hna thlacam ve mi, cawnpiak hna hna ah tangka tampi dih zong amah tein kal ve cangmi kha an si. Pumpak ṭhatnak kha anmah tein kawl. A donghnak ah core a ti, amah khan kawl holh in cun serving other through ministry and evangelism. Midang sinah kal in thawngṭha chim cangmi group an si. Khrihfabu an hi group panga kan um zungzal cu. Mah ca cun event plan kan van tuak hmanh lai. Kan i Laibu cu kan i thawh riangmang i zei zei phun dah zeizat kan um kan hngal lo. Kan tom tahlot bin kan i pum kan ṭin sawsawh ko. Mah hihi a ṭhami leadership nih cun kan member ah hin crowd community zeizat dah an um, crowd zeizat dah an um, congregation zeizat dah um, committed zeizat dah an um, core zeizat dah um ti kha kan theih hrimhrim lai timi kha Pa Hu rian bak si. Secretary nih hin nan theih hau ka ho. Mah pi lawng nan rinh lai lo cu nan bawmh lai cu ka dual ah. Sia Thawng nih Pa Hu rian ti kha na thei maw ti maw rak hal lengmang lai cu. Hin si cu event plan kan tuah tikah khan crowd pawl ca han zeidah nan tuah lai ti si ahcun evangelism nan tuah lai. Crusade camping hi hote ca dah si ti si ahcun biakinn zong phan bal lomi Pathian a zum lomi hna ca tuah ding khi rak si cu. Mah ca cun nihin ah kan timi hna kha zei ti si crusade camping hi tha ka pe lo ka ti nak Nannih cu crusade nan camping nan tuah i dawkaw a piangthar ciami nan member vialte nan hong tom tahlok nan hong i pum i piangthar lomi pakhat hmanh zong nan sawm hna lo cu. Sobul i rak den ding lo te nan hong cu dawkaw. Cuzan ka chim duhmi cu crusade doh khi si lo khin crusade hi a tuahnak zawn te um cu. Kan i Laimi cu tuahnak zawn lo pi camping crusade kum fatin te kan tuah cu. Ka dual le hna zarh khat chung Pathian bia te hna ṭhial lo bak i ngaih timi a piangthar lo min ngaih khawh dingmi si ṭung lo. Ngaih chim hlah, ngaih lo hmanh fawi lo. Har taktak mi si. Tu hmanh i Pathian nan theih ca tu nan hong ben cu hi hna pawl hi crusade tuah piak phung si ti lo cu hi pawl hi. Cucaah cu event plan kan tuah tikah hin crusade camping kan tuah ko lai ti hote dah kan kaiter hna lai. Biakinn phan lomi, Pathian zum lomi. Siathawng cia zeitin dah an hon lai? Cu an hon khawhnak hnga ding cu dawh a piangthar ciami pawl cu nan khan fam lai, nan sawm hna lai i, nan auh hna lai i, nan hon chuahpi hna lai i, an cawnpiak hna lai cu ti khi si cu. Australia ka kal lio ahcun siathawng na phak lai cu kan i ngaih bak an ka ti cu. Zia ka ti. Ah, nangmah cawnpiaknak ngaih cu mi nih an duh tuk i tampi kan kai lai tiah kan ruah. Vei maw na hmai bel cu kan in khap pah lo kan nih bu cu kai hna seh kan ti duh kan duhmi an kai bal lo. Nanmah zong kha bia i ruah sela cu hrawng hrang cu nan zaimi si ve ko lai cu ka theih cia ko. Ka halmi hna cu kai hna seh ti nan duhmi pawl an kai khawh nak hnga ding caah Khrihfabu pa nih zeidah nan tuah? Pulpit cung in kan thanh lengmang ko. An i pum maw? Ka ti. Pum lo. Cu bantuk Khrihfa upa nih palen kan tuah cun ka duh le zei cu kan ong min hnga. Ka lo maw? Cucaah cun event plan te hna hi lungfim tein dah tuah hau cu. Ho caah dah zeidah kan cawn hnik ti pei pastor nih plan ṭha tein chuah hau cu. Cucaah cun Khrihfabu voh ngah lo ka tinak kha si cu. A cu thlarau tlau kong kol ding kong te hna khuakhan i zapi hnatlaknak i general meeting i kan tuah la ma tuah la lo ho hla kan sawm la ti va voh lengmang hi. Khuadual hna biachia an chim ahcun lungfim lo hmanh ah degree sang tuk mi si. Event plan te hna hi duh paoh in tuah si lo cu kan member ah zeizat dah an um zeizat dah biak an phan lo zeizat dah an piangthar lo crusade camping sawm hau mi pa zeizat anmah caan crusade camping kan tuah lai tiah ti i crusade camping tuah piak bak i an kai khawh taktak nak hnga kha piangthar mi vialte kan cawl lai i saw cawnpiak sawm tik zongah khan khamhnak kong a chim kho bak mi pa kha nan sawm lai cu. Kan nih Laibu cu kan i thawh i dawkaw leadership training hna evangelist hna kan sawm hur ko cu. Ka dole hna zaangfak hna anmah zong nan sawm hna khin chim ve lo cu an lung ṭha lo e an tuah bal lomi pi khi lungre-thei bak khin an chimh hna cu. Phung si lo. Event plan kong phan. Pahnihnak ah crowd hnekchom i hong phanmi pawl tlangval ruai phanmi nungak rua phanmi pawl cu zeidah cawnpiak an hauh kan ti si ahcun worship Pathian biak timi zeidah si timi cawnpiak an hau. A lesson a dang cu khamhnak thawngṭha le worship cu subject dang bak si. Kannih cu kan i thawh riangmang i a piangthar pah cangmi zong kha khamhnak kong cu ko lo mei ri taktak mi zong khamhnak kong Khrihfa upa kum 20 ṭuan cangmi zong khamhnak kong kan chim i ka dal na sui cung le bang nih cun ka nau vei hlei sarih ka cawng cang an nolh rih cun ka velh hna lai ti cu a mawh lo cu sui cung ka uar tuk paṭhawng sui cung kha maw a ka ti bal cu Baptist sei lawng an ṭhawng an ngam ahcun tu vei khat sei hna seh ka velh cang hna lai an phungchim dingmi ka zah dih vei lei sarih an sin ka kai cang a zan khatnak ah sualnak kong an chim a zan hnihnak ah Hebrew thisen kong an chim a zan thumnak ngaihthiamnak kong an chim zan leinak ah a cohlangmi pawl khamh nan si ti an chim zan nganak ah tette an kan khanter an ngam cun Baptist sei hna seh ka velh hna lai sui cung nih a dih si ka dual hna Khrihfa upa kum 20 ṭuanmi te hna zong kum khat chuak ko CMC camping te khamhnak kong cawn kum hnih chuak i khamhnak kong cawn ka dol hna sui cung um sala an velh hna lai cu. Cun ka chim duhmi cu event plan zong hi zeitin voh luklak in tuah phung si lo. Felfai tein pastor zong nih khua khan cikcek in member zeidah kan si ti ruat bu tein khan ding rak si cu. Thawngṭha thei bal lomi zeidah kan chimh hna lai? Evangelism khamhnak kong kan chimh hna lai. Biakinn a phan ṭung lo na a phan ṭung nain piangthar set lomi pawl kha Pathian biak hi zeidah a si ti kha nan chimh hna lai. Pathumnak ah a piangthar cangmi pawl cu Khrihfa hawikomhnak ah nan ṭhanpi hna lai i a donghnak ah amah tein Khrihfa ah zei si nutling patling sinah a ṭhang cangmi hna cu discipleship training nan tuahpiak hna lai i tlamtling cangmi Bawipa rian ah kaa pe cang ko lai timi cu ministry zeitin dah nan ṭuan lai timi training nan pek hna lai cu. Kan nih Laimi cu hi hna pawl zong hi khamhnak kong, hi hna pawl zong khamhnak kong, hi hna pawl zong khamhnak kong, hi hna pawl khamhnak kong. A donghnak cun khamhnak kong dah kan sim i kan theih peng ko nain lo piangthar lo pin kan um cu thau sakhi kan lo cu. Thau pawl nan kan chim i salen le thau kha sakhi tam an i zuam i salen pa nih vei aw kan nih khua cu aw sakhi tam tuk le an va ah hin cheukhat cu an ke hi vawlei lam lo le neh lo pin an vak a ti. Thau pa nih duh lo e kan nih khua cu a tam tuk le nih lo bang hna cu ceih hlah an tam tuk lo le hok lo pin an um. Khamhnak kong hi kan cawng tuk an hnu cun zeitin a zum zong kan zum ti lo i hok lo pi kan um cu. Khem tuah hi sur volh lai na kan ngaih deuh cu. Bawlung chuih lai na kan ngaih deuh. Cun nan mawh lo cu a khangtu rengreng nih khan dakaw an khan sawh cu. Live nan thlah hi pei taktak si ti awk ṭha hlah. Nan ka chimter ṭung nan thlah ṭung ahcun hmual nan pho hau kho. Nanmah le nanmah nan i tuah mi si. Khep na hong kai i survor na duh deuh tiva hrawn na i nuam deuh. Nan mawh lo cu ka dawla a cu piang thar cia mi chun ni ta khamnak kong na sual ti sawh chih ko cu ho duh cio. Ka ti kan phung si lo cu piangthar cangmi cu nutling patling sinak training hna do tuah piak an hauh cang cu. Ko lo maw? Cucaah cun Laibu cu kan i nawn nok taktak khi si. Non Knox Baptist Church. Non nok hmanh et chap hau. Non nok chat. Nanmah zong he non nok CM, CMC bak nan si ko. Cucaah chim kan duhmi hna cu ministry hi khat hmaan in ruahmi paoh tuah sawh phung si lo strategically ten plan tuah hau ti kha chimh kan duhmi hna si. Saupa nan van lan ta ko selaw ti Khrihfabu kan ṭhan dan hi what is your next step an ti cu pakhatnak cu khamhnak thawngṭha na, na thei i na piangthar a za maw za lo tipil na ing a za maw za lo na ṭhang Bible relnak in thlacamnak in na ṭhang. A za maw za lo serve Pathian ca nun hram na thok. Mah dih hna cun invite midang na sawm ve a donghnak cun reach thlarau tlau na va banh cu. Kan nih Laimi cu kum 18 ah kan piangthar i 70 le kum hnih tiang khan kan um cu. Khrihfa upa zong khan kan ṭuan, nubu upa zong khan kan ṭuan, hi lei khi um ti lo e. Mah ca cun dakaw wingin a ti ti phum pio ne let ti ve la men. Khrihfa upa zong chun ni tlak kan i si zeihmanh kan tuah lo nak hi khika khi kan phan lo cu kan kan ṭuan cu. Cucaah cun hi pa hi hi pa phak khawhnak hnga ding ca plan hau, hi pa hi ka phaknak ca plan hau, hi pa hi pa hika phaknak ding caah ministry nih a tuah hau. Hika pa hi hika rian ṭuan khawhnak ding ca lam hmuhsak hau. Hi papa hi hika phaknak ding ca dawk plan hau cu. Cucaah cun Khrihfabu hi zeitin ka nolh lai? Voh luklak in plan suai phung si lo. Voh luklak in. Hmai kum hrimhrim in cun CMC Khrihfabu hi voh in khuan khang rih ti ka theih si ahcun aa siah ṭaih hrim ka ra ti lai lo. Kawlram tlun ding zong hin khi Europe lei India lei ka zong lai. Korea cung hi cu a lam hrim ka lam sual lai lo. Sung lo me philh hlah u. Sia thawng nih khan cah te za u. Cucaah cun action step kan tuah khawh dingmi tuzan hi vui cikcek ten ka van in chim lo ko tawn nan mit au he action step phung ka chim pah ka chimmi kha si atu cu leadership si ca fiang deuh in ka chim lai nan tuah khawh colhmi pakhatnak ah prayer ministry nan tuah khawh. Prayer ministry kan timi cu Khrihfa upa nanmah te lawng thla nan cam lai, nubu upa nanmah te lawng thla nan cam lai, mino upa nanmah te lawng thla nan cam lai, worship ministry, praise and worship team nanmah te lawng thla nan cam lai. Nan thok kho la maw? Hmm? Mino upa cu nan thok rua ti. Sailo rai Bible study nan van thok ka lawm tuk ka rai thlacam rak thok ko. Hmai kum van neih bik kan rak thlah lai i evangelism thok ko. Kum chin ah ṭabawi kan rak thlah lai i hawikomnak thok ko lo. Kum li ahcun nan tlamtling ko lai he. Zeidah kan thok khawh? Thlacam ministry kan thok khawh. Kan bu hi mu thangchiat si lo i hi kong hi ka chimh hna an tuah kho bal lo i kum ruk kan rau. Kum fatin te mah kan chimhmi hna ka chim cu kum thok fatin te kan nih cu leadership orientation kan tuah mah kong ka chim. Kan chairman pa piangthar takmi hong chuak ko leadership kan chim ṭhan ding ka se ka chim hnga dingmi kha zah tuk cang cu. Sia thong cu thla cam ah kan ti hoi ko lai mah ca cu a hmai kha zong si ti lo tukum cu chim ti hlah seh kan cam cang la ti. A uar bak. Mah cu saya Philip Cung tete bu si cu cu. Cam cang la. Zeitik dah kan cam hnga an ti keimah nih khan an mit au ka zoh cu rian an ṭuan lo ni ka theih cu zarhpi zing ka hman rian ṭuan lo. Khrihfa pa pawl he zarhpi zing ka ho rian ṭuan hman an lo cucaah cun zing pasarih le pariat kar cam mu. An cam ciammam i ti atu hi kum riat an cam cang an tlolh bal lo. Hmai kum ka cawnpiak hna khan ziama kha kum ruk chung khan an rak cam lo ka ti kan treasurer pa nih siathong kha kan rak cam lo i cam lo si ko e cam si lo a cam ko hnga nanmah zong ma cu ve nan si ve ko cu kan OT ah kan i hlat tuk e nan timi hi huam lo bia deuh te khi si ko Korean nan i hlat lem na lo vawlei cungah aa hlat lo bik mi khua nan i tel Europe cu mu Norway khi an i pumh ah nazi pahnih motor an mong dih. Nan nih minute 45 tlanglawng chung ngut ngahmi te hna pumh nan huam lomi cu pianthar lo bia bak khi si ko cu. Mai khah lo tein kan chim ko ahcun si ko lo maw? Kan i hlat tuk e. Korea ko le Seoul khualipi cu vawlei cung ngan bik si lo pi. Nan zum ko lo maw? Dallas hna khi Fort Worth in Dallas khuachung khi vanlawng minute 15 zuang. Kan umnak Dallas khua hi hla taktak cu. Dallas khuataw Fort Worth timi Reverend Ngun Awi te bu a pumh duh si ahcun nazi pahnih motor mong hau. Ka dual hna kan i pum seh an ti an i pum ko dakaw. Thla kan cam kho lo timi hi nan i hlat ruang ah si lo. Nan huam lo bia ce kan si ko. Nan thin hang maw? Hang hlah u, ṭhannak tu ah hmang ko. Acu nan thin har zong ka zei ngaingai zong kok ding zong si lo. Zeidah kan thok khawh colh action step ah thlacam kan thok khawh colh. Pahnihnak Bible study kan thok khawh colh. Hi pastor hi zong le hi zat um i Bible study thok khawh lo timi hrim ka ruah cu MDiv ong mi MDiv hmanh nan si lo tu pastor pawl he doctor lawng te bang nan si sia boy te ko doctor lawng te nan si ko lo ma thu mi hi nan DR lawng tam liang lawng ti hau ding nan um he so lo mai doctor cung lia thup kha kan sung khat nu nih na di ka ri fual le fual lo in hallelujah na chim khawh lo ti ma kha hal tu nu kha kan mah chung si ina chung bak hi se ko lo sia thawng te chung bak hi se an cian tak cu ma hna chung hi kan mah ze hon zong 25 hrawng hrang cu kan i chung cu na di ka ri fual le fual lo in hallelujah ti na chim khawh lo kan chim tuah ti cu tu he Korea ummi doctor pawl zong he kan kan pinu kha ka rak thlah lai nan doctor fual le fual lo je nan to so tiah in ti hna selaw tha men lai capo biatak in kai chim duhmi taktak cu Bible study hi a thok kho tuk dingmi bu nan si hi vialte dawkaw pastor tuan kho dingmi nan ngeih hna cu lo ma thok khomi nan bu nan si upeng thawh a tha ko hnga lo ma tha ko la cu thokpi ko hna nangmah chairman na si lio hen biakinn sak te hna ruat lengmang hlah hi tu hi ruat hmasa piangthar tung lo biakinn sak cu me thla a pum cu nan ni sok ve tak te don chim na zo US an cawn piak nak ka ti tawn ka thu le na lai bu biak an cawl hlah o A cucu nikhat ni zarhteni tiang biakinn zong nan phan lo. Zarhpini chun nazi 12 nan i pum pahnih tiang bil thi deng in nan pek. Bil a pe lomi mithla tu nikhat ni zarhpini zing tiang a rak um. Mithla nih le bil pek an in bawm fawn ṭung hna lo. A cucu zarhkhat ni nazi pahnih ai phak ding ah khan mi biakinn te ai pum ko u. Bil pek zong har. Kha biakinn sak kong nan chim ah khan siangsiang pa ka lungtho sesai lo cu. Aza khan ka lung chung te kan al pa lo cu pum hnga biakinn hman hnga lo ding mi fiang ko mi mi lian tam tuk hei sak i mithla um ko ding mi cawnpiak hna do pakhat lei an bu min cu ka chim lai lo Khrihfabu pakhat nih sia thawng capo ka chim ruat ruat hlah kan bu mithla kan hmuh cang ko e si mu ka ti ka la ma cu vei an bu kha sawh taktak mi um sa Mah cu sawh takmi um kaw a kholal takmi khi si. Mah kha rawl ulh thla kan cam an ti cu. Thla kan cam lio bak hin kan sam he kan tongh kan muai dih kan ti cu. Mah cucu a kan muai dih i mah kha kholal pa nih kha a kan tuai tiah kan ruah an ti. Amin kan van ti ciammam cu amah kha rak muai ve ṭap thluahmah ko ti cu. Ti ma khan pei e mithla si kan ti. Kan ning ṭi tuk kan ti. Mah kha an pastor nu ka hal cu. Ah, pastor nu nan biakinn mino nih mithla kan hmuh an ti cu si maw ka ti. Sia thawng a um ko e keimah zong voi hnih ka hmuh cang. Ah, nan buk ra ti lai lo. Mithla nih le na le hmuh an thei ṭung lo. Ruah lo pinah dah ka suang. Lai Khrihfabu cu mu atu ning te kan um ahhin cun biakinn nan ngeih zongah mithla an um lai. Bible nih zeiti ka inn cu zei inn si lai ti? Ka inn cu thlacamnak inn a si lai timi khi dawkaw kan nih cu biakinn ṭha taktak kan sak i tawh ṭha taktak in kan hrenh i tawh tlaih hmanh hi church council nih an voh i ho nih thla tlaih la. Mi kip nih on ngah lo ai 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 secretary thlak hlah chairman nih on la. Worship pawl te biakinn kan herh e ti zongah chairman pa tawh na kan on piak kho hnga maw te ai nan biakinn on tam dai te nu mu mei man heu nan ma ruang mei man tam tuk kan chiah hi ka duh na kan biakinn hi zeidah si awk si thlacamnak inn si awk si Bible study kan tuahnak ding si kan thok khawh colhmi hawikomhnak kan thok khawh bak Hi hawikomhnak hi Khrihfa upa vialte lawng hi Khrihfa upa inn pakhat ah khin zarh khat voi khat i tong ko. Nannih hi Khrihfa upa 15 ma nan si cu thong thong chia thong. Nan Khrihfa upa pazat nan si? Khrihfa upa lawng ta deacon Upeng pazat hlan an si. 18. 18 cu ka dol na inn kha zarh khan zarh 18 bak do rau cu. Zarh 18 i minung 18 zan riah voi khat dang cu kuriat an cu har lo pi. Cu ko lo ma? Inn khat hnu inn khat in i leng lo zarh khat voi khat. Capo sai ko. Mi thang hna zong chiat ko. Nan ni komh kha biapi. I daw nan um ṭi lengmang cu nan i daw deuh ko lai. Ka dua le hma sanghar la sanghar hmanh um ṭi cu ni daw deuh si. Uico hmanh um ṭi lengmang ni seh ti lo. Thlah citciet an i ton ka hen cun uico hme te hmanh a ti ti an ṭha lo. A ngar bak an ngar i thlah taktak ah cun an lau an dai cu. Minung zong hi kan i komh lengmang cu kan i daw cu. Kan hnulei ka Facebook ah hruaitu phun thum timi ka ṭial. Ka Facebook hna bubal min an hruaitu hi visionary leader an um ti si cu. Visionary leader cu rian lim kong lawng khin ruat i detail plan khin kher lo ti si. Mah dik ca zulh an har taktak. Annih cu an hmuitinh nih hruai hna. Meeting bylaw an kher lo lo lo. Bylaw zeitluk ṭhat zongah target phan lomi bylaw cu eng hmanh an rel lo. Mah phun hruaitu an um. Pakhat pawl cu fel taktakmi bylaw ning bak i kalmi khan um ve. Mah pawl an khermi cu an bu kha hel tlak ding si zongah bylaw ning te an kal paoh cu an hna ngam. Mah cucu nanmah CMC phun hi an si. Pathumnak pawl cu siafat an ti. Tukhal leader pawl an si. Annih cu bylaw zong zei an rel lo, vision zong zei an rel lo, laizal an bei inn kip an vak. Thla an cam. He nan dam maw? Lailei hna an dam maw? Hoi Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Zei vision zong um hlah, zultu ser zong um hlah, ministry zong um hlah. An dam maw? An fat ei ho hlah si. Caan di kha. Ni chok pa de da khan. Riak lang van lo. Makha pathum kha Pathian nih hin a sunparnak ca hman dih ko hna. A herhmi cu an santlaihnak cio kha mutual respect an pek hau. Mah tikah fellowship nan tuah lo cun leadership ah thuk deuh va pil ah cun thuk deuh va ceih awk mi cu hawikomhnak nan ngeih lo si ahcun vision na leader cu bia an chim tikah hin ngerhngoih an chim lo cu direct bak in an chim. Mah tikah visionary leader ca i direct chim kha anih ca cu zei pei lo nain administrative pa ca kha ca a thin rak hung tuk an ti kha. Mah tikah siafat pa chinchin ah khan cun leader pa nih bia chimmi kha cu a rak ung cang, a rak nuar cang ti si cang. Mah ca cun zarh fatin te an i ton tikah cun oh hi pa hi visionary si, hi pa hi administrative si, hi pa hi siafat si ti nan i thei cu. Nan i theih tikah meeting nan i ruah tikah khan oh hi pa cu hi bia ka chim cun thinhung kho nan i ralring cu. Cucaah cu i theih hau hruaitu te hna hi. Cucaah cun dah kan tuah khawh? Hawikomhnak hi rak tuah ko uh. Mino upa zong hawikomhnak rak tuah lengmang uh. Ka capo si lo. Entertainment budget hi suai hrimhrim u law i dang ko uh. Khrihfabu damnak bak si. US zong kan chim cio tawn i Khrihfa upa hna vacation zong chuak ṭi ko kan ti tu khi US khi Israel hna bak an choi khi ka dole Israel tu cu tam tuk lak deuh. Nanmah he te he nan i dawt hau kan thok khawh colh. Palinak ah witness. Thlarau tlaumi hna sinah pok ko. Khrihfa upa nih nan member biakinn phan bak lomi kha leng ko hna u. Mino nih nan mino biakinn phan bak lomi kha kawl ko hna u law nubu nih nan nubu biakinn phan lomi kha kawl bak ko hna u. Cu thil pali te cu practical in nan tuah khawh si ahcun Bible bia bak si cahin nan ṭhangcho hrimhrim ko lai. Zeitin a kan tuah hnga ti ṭhat ruah lengmang hi pali zong tuah bal lo tu ahcun nan sining te khan nan si zungzal ko lai. Khrihfabu hi amah ning te si kho peng lo an ti. A ṭhang aa thleng hrimhrim an ti. Ṭhan lei ah ṭhan lo aa thlen lo si le thih lei ah aa thleng an ti dih cu. Cucaah cun nan sining te kha bala i lak ti bak hin um zungzal ngah lo. Nan tuah lo si le nan thi thih lei nan i thleng lai. Nan tuah si le tin nun lei ah nan i thleng ko lai ee an ti. Cucaah cun Laibu ah nanmah CMC nan thok colh dingmi cu pakhatnak prayer ministry, pahnihnak Bible study, pathumnak evangelism thlarau tlau kawl, palinak discipleship, panganak fellowship ministry nan thok khawh. Idea ngeih zong hau lo hi thil panga te fek tein thok colh ko. Nan hlawhtling hrimhrim ko. Keimah cu mission director ka ṭuan zongah mah panga bak hi kaa seh chih. Youth pastor ka ṭuan zongah mah panga hi kaa seh chih. Hi thil a si lomi paoh cu zeihmanh ka rel lem lo. An ka thah deng zong ka zeihmanh pe lo. Ka tuahmi kha I know what I am doing. Zeidah ka tuah ti kha ka fiang tuk. Cucaah cun hruaitu nan ṭuan ti khan lung awṭawm in um hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi nan fianmi kha mi nih an in hla tlakpi hna lo zongah zumhtlak tein ṭuan ko u. A thei a par dingmi cu Bawipa ti ning tein nan ṭuanmi kha thei par te ko lai. Caah cun knowledge ka van in chimh ta rih hna lai i minung hi phunruk kan um an ti. Hi lo nih maw? John Mackey nih pakhatnak cu six type of minung kan um i pakhatnak cu Pathian kong ti bak hin ai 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 Pathian kong kei cu si kho lo si kho lo te timi mah khakha na uai khit te na hna Pathian cu ai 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 kei cu Pathian cu um ko sen. Pahnihnak pawl cu not interested Pathian zong kha an rem lo lem lo a rem zong an rem lo an sei un sa lo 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 Duahna pumh lo ti zong khin ha an ti. An zeizong pei lo. Pathumnak pawl cu checking thing out. Oh, Khrihfa si zeidah lawng hnga biakinn pumh hi zeidah lawng hnga tiah tu zarh kha tlangval pawl he an i sawm i duak te an hong chuak hmai zarh an tlau. Zarh chin ah duak te hong chuak zarh fawn a tlau. Mah pawl kha group pakhat an si. Makha group kha cu thlarau ministry nan tuah tikah thlarau tlau cazin bak ah nan chiah hna lai an ti. Mah group kha cu. Cun orhlei kam ah group pakhat cu stagnant an ti. Hakha i tlungzuk te cawnpiaknak khan piangthar cang i Korea hong phak hnu zongah khan zei si a tlu ṭung lo a tlau ṭung lo fel te naa pum i lai thil te aa hruk i CMC pumh ah khin hnu bik te khin ṭhu i thawhlawm ṭha tein chuah pumh dih bak khin teuh te teuh ṭin ṭhan lengmang thlacam thiah awk zong ṭha lo chawnh awk zong ṭha lo a pumh le aa pum peng mah khakha a tap cangmi zumtu ti an ti hna zun tu tap zokhol le a cen ber ti ma kha si cen ber cangmi mah khakha zumtu phun khat an um. A pahnihnak pawl cu growing an ti. Oh, thlarau lei hin ka ṭhan hi pei har hi ho cawnpiak dak dah ka ngeih hnga Bible study hna ka tuah a ṭha thla hna ka cam ah ṭha te rawl ulh thlacam hna kha caan a pe phungchim hna YouTube in a nai pumh zong ṭha tein a tuah cawnpiaknak hna a ngai i cawnpiaktu hna khi a hal mah kha growing zumtu kan um. A donghnak cu looking for ministry oh Bawipa sunparnak ca ka ser ka si zeital ka tuah khawh ve mi um hnga maw tiah ministry a kawl men si. Mah orhlei kam pathum kha discipleship tuah hau men si. Kehlei kam pathum cu outreach thlarau tlau bak khamhnak kong ah tuk hau men si. Cucaah cun nan member hi outreach maw kan tam discipleship i hruai mi dah an tam timi kha ṭha tein hngalh hau ti si cu. Cucaah cun outreach he discipleship cawh thlorh i cawh cawh i chin ngan set i kio thlorh i kio kha zeitin hmanh a ngah lo Khrihfabu ah. Ka outreach ca outreach program discipleship ca discipleship program tuah hau. Cucu hi six type of disciple an ti. Cucaah cun van lan ta ning law discipleship youth kan timi cu discipleship ministry zeitin dah nan thok khawh kan ti cun thlakhat ah veikhat te hna khi nan Khrihfabu chungah piangthar cangmi pawl midang a cawnpiak kho hnga dingmi kha ṭha tein thim i anmah bak kha training pek ding si thlakhat veikhat. Cun one on one an ti minung pakhat pakhat in discipleship tuah kho ding in khan tindan pek i nan bu mino hi zakhat si ulaw minung 50 nan pek hna si ahcun midang minung 50 kha anmah nih khan zultu an tuah hna lai. Nan i manh lo tuk tikah pastor nih mi vialte tuah kho ti lo. Cucaah cun nanmah bantuk rianṭuannak ram herh bikmi cu discipleship ministry ṭhuan hau cu. Cucaah zeitindah kan tuah lai ti tu kha cu a dang tein kan cawng hnga. Youth ministry outreach pawl nih kehlei pawl nih khan an herhmi cu investment of time bak si. Na caan kha an herh bik. Tuchan minung sai khawh ummi cu na cawnpiakmi hna nih hin hi pa nih hin a ka dawt bak ti an fil lo si ahcun pulpit cung ah zeitluk in thawng na thanh thawngṭha chim ṭhan na chim zongah an ngai lo hrimhrim ti si ko. Cucaah cun mino pawl nih an herh deuhmi thlarau tlau pawl nih an herhmi cu pulpit cung i thawngṭha ṭha ṭha chim si loin an nunning vaa hrawm tu kha an herh deuhmi si. Mah ca cun nan bu a biakinn phan ti lomi hna nih an herh bikmi cu hika pulpit cung i live i phungchim ṭha ṭha si loin an umnak hmun ah kal i a kawmtu thlarau ah nutling patling minung tampi an herh. Investment of time si. Cu bantuk i minung nun midang nunnak ah invest a tuah khotu zultu tampi ser kha ministry i aa tinhmi cu si hoi cu. Ka lo mei. Cucu Cucaah cun Jesuh kha an ti. Phung minung thong tampi sinah phungchim i Zakia piangthar ciammam i minung thong tampi kha a kaltak hna i Zakia sinah riak bak. Mah khakha one on one discipleship Jesuh nih tuahmi si. Jesuh caah a biapi deuhmi cu aa pum sawsawhmi minung thong nga nakin amah caah zeizong vialte kaltak i a nung hnga dingmi Zakia pakhat kha biapi deuh. Cucu ministry caah a biapi tuk tiah Jesuh nih a ruah caah a si. Cucaah cun tuah ding a serh tiah Lai sasa in ka chim tawnmi cu pakhatnak Bible study kan tuah hrimhrim ding. Pahnihnak discipleship ministry kan thok hrimhrim ding. Pathumnak fellowship kan tuah hrimhrim ding si. Fellowship hi kanmah zong kan tuahmi cu sport day kan tuah, capo saihzan kan tuah, picnic kan kal, hawikomhnak kan tuah lengmang. Bu tampi kan peinak cu sport day kan tuah, kan tuah ti lo, kan tuah ti lo. Tuah lo mei? Picnic kan kal, a cunglei kan tuah ti lo. Picnic Baptist Church kan i chuah. Palinak ministry midang bawmhnak ministry kan tuah bak hau. Homeless te hna cun khi si utar bawmhnak te hna, Kawlram bawmhnak te hna hi kan tuah hrimhrim hau. Panganak evangelism pumpak in siseh Khrihfabu in siseh outreach overseas ah media in thawngṭha karhnak kha kan zapi te kan ṭuan a hau. Kan zapi te kan ṭuan. Hihi a tak bak in direct nan thok khawh cio mi si. Cucaan tuan deuh ka chimmi kha si. Rick Warren ti chas nih an tuahmi cu hihi si. Zoh u law ka hin crowd pawl kha thawngṭha theika pawl kha weekend worship service an tuahpiak hna. Mah dih hnu in khan Bible study group ah khan congregation level pawl kha thlarau lei ṭhan duhmi pawl kha small group Bible study an tuahpiak hna. Mah hna an van on in committed pawl kha discipleship ministry in zultu sinak an cawnpiak hna. An tlah duh an tlah dih hnu lawnglawng khan ministry hruaitu an va chiah hna cu. Kannih cu hi vialte process hi kan tuah lo. Mah caah cun Laibu ah Khrihfabu hruaitu ṭha zong kan i chuah khawh lonak hi a si. Cucaah cu a dammi kan si khawh nakhnga cu step by step bak in kan kal hau. Nan Khrihfabu hi cuaithlai tuah usih. Hawikomhnak zeidah nan lawh? A nan ngah maw? Mi bawmh rian nan ṭuan maw? Thawngṭha karhnak rian nan ṭuan maw? Pathian a bia taktakmi zumtu an chuak maw? Zultu nan ser maw? Nan Khrihfabu balance van tuah law minus lawngte nan si ahcun a thimi bu nan si. A kan ngah lo hmanh ah B tal cu ngah ding si. Ko lo mei? Makhan nan i pe lengmang lai. Cucaah cun Jesuh nun in kan cawn khawhmi cu Fapa nih amah tein zeihmanh tuah lo ti. A pa sinin a hmuhmi lawng kha a tuah. Pa tuahmi paoh kha Fapa nih a tuah ve. Jesuh man hi Pa sin a hmuh lomi zeihmanh tuah lo. Kannih chinchin nih cun Jesuh nih kan fialmi lawng kan tuah ding si ko. Cucu zeidah kan fial? Khuazakip ah kal in zultu tampi ser si ti kha von chimh kan duh hna i Cun Jesuh he Jesuh hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti cun zeidah a ngai? A pa nawl a ngai, zultu nun a hrawm bak, a hram aa thlak bak, zultu nih midang sinah hram an thlak chin ve. Cucu Jesuh nih nun in kan cawn khawhmi a si. Cucaah hruaitu hi zeitindah kan tuah hau cun Jesuh hi thuk deuh in kalṭinak program kan ngeih hau zul hruaitu pawl caah hin. Cun lungtho taktak in thlacamnak ministry kan neih hau. Cun hruaitu kan ser hrimhrim hau ministry ah hin. Khrih hruaitu ṭha tampi kan chuahter hau. Mino kha zultu ah kan ser hna hau i mino nunphung chungah khan kan va luh bak hau. Bawlung chuih in huammi in si kan va chuih ve bak hau i ngasio huammi in si kan va sio ve bak hau i a donghnak ah Khrih zultu siter kan duh hna. Thlarau tlau kawl khawhnak lam kha kan hruaimi hna kha kan serpiak hna hrimhrim ka hau. Makha ministry opportunity te an auh. Kanmah Khrihfabu zong nih hin hi vialte khi ministry kan tuah ve. Ka sin piah cun sau lai ca khan kan bu kan i hruai dan zong khan atu ka chimmi ning te khan ṭhan khawh nakhnga te khin kan thlen ve i kan bu hi mino 120 hrawng an um i hruaitu hi minung 70 hrawng an si. Khrih zultu ṭha a ser khomi 70 hrawng kan ngeih tik hna cun kan ministry a nung tuk cu. Mah kha Bawipa nih a rak kan fialmi cu si ko. Cucaah cun herh, kan herhmi cu khoika dah kan um, khoika dah kal kan duh, zeitindah cu hmun cu kan phak lai, zeidah cu hmun phaknak ding ca cu kan tuah lai, zeitindah kan thok lai, cu tuahnak ah cun zeidah kan lawh ti kha i check zungzal hau. Cucu ka chim khawhmi si law. Cucaah cun ministry Khrihfabu i ministry cu deacon nan si ah, nubu nan si ah, mino kan si ah, worship nan si ah zeitin leading to Christ. Mi vialte kha Jesuh Khrih sinah hruai hna u. Zeitin? by making disciple who make disciple for the glory of God. Pathian sunparnak caah midang kha zultu a ser khomi zultu tampi chuahternak in mi vialte kha Jesuh sin i hruai kha ministry i aa tinhmi cu si ko. Khrihfabu nih aa tinhmi cu si ko. Hihi Bahrain kulh te nih an suaimi si ka duh tuk i ka cawnpiaknak donghnak paoh ka chimmi si. Veikhat cu vok le ar kha an i uar i lan an seuh. Lan an seuh i signboard kha aw rawlṭam mi an um bawm hna usih ti bawmh an herh ti an rak tar i ar ṭheo cu a ka dak tuk ko a darling cu vokpi cu ah ka duah hi zaangfak nan bawm hna usih kei nih ka ti ka hlut lai nang nih na thau hluh ti. Vok pawl zong vokpi zong cu darling chimmi cu a lungtho tuk i eh tiah a ti sual. A ruat ṭhan i eh ar nih ti hlut cu a ngaih hlei hlut si. Kei nih ka thau ka hlut cu nunnak pek pei hauh si. Vok cu thi ta lo a thau chuak kho lo cu ar tham cu eh hei ti a zeihmanh ti lo ti hlut kha a hlei bak si ar ca cun vok cu thau hlut cu nunnak pek bak si cu. Mah ca cun vok nih duh nai sa lo ai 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 ka duh nang ca cun ti hlut tham cu a hlei hlut pei si cu kei cu thau hlut cu nunnak pek pei hau cu ti vok nih hlu duh lo Pathian rian hi an ti ar ṭuan in ṭuan ding si lo ar nih a timi pek bantukin ngeih hlei caan hlei luklak manh caan luklak a ṭuan dingmi rian si lo Vok nih a thau a pek bantukin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa rian hi ṭuan ding si. Cucaah cun hruaitu nan ṭuanmi hi i lawm cikcek ko. A za bik na si lo hi. Bawipa nih an hmanmi na si hi. Hi tluk i sunglawi tuk i CMC hna i hruaitu an thiahmi hna i lawm cikcek u law nan nun caan tawite hi opportunity ngen ngeihmi hi sawksam lo tein hmual ngei taktak in hman i zuam u. A herh lonak hmun ah nan thluak le nan caan le nan thazaang vialte va hmang dih hlah u. Khrih nih a herhnak zawn a tinak te tu ah hin nan ti khawh chungin i nam ko u ti kha tuzan ah cawnpiak kan duhmi hna si. A tlai ngaingai nain minute 10 in nan duhmi hal caan kan on lai i van hal ko tuah u minute 10 in rang tein. Kha dai tein kum lai hi mu minute 10 chung. Saya lawi ngah maw ti zong ngah lo minute 10 chung. Ka hal to nan duh lomi cu chim u ka um lio te hin. Ka tlun hnu ah maw basi phai phun rak um lai cu mi ral chia rian si. Keimah ka um lio bak ka han ceih ding si te ko. Oh, sang sang pa. Hmm. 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 Hello, hello. Okay. Sangsang pa nih a halmi cu change your church or die Khrihfabu hi thlen lo le thih nan hngah ko timi kha thlen hi a har tuk caan zeitin dah kan thlen lai a ti. Nan thlen laimi cu atu kan chimhmi hna vision statement kha nan thlen ko lai. Atu cu nan duhmi paoh nan tuah caah khan va thlen zong kha zei pia hlei le lo cu. Mah caah khan nan vision bak thlen hau lai chat cu mu nan bu lawng si lo. Cu a vision cu zei si? Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih thlarau tlau chanhchuah ding ah a derhmi bu si timi kha nan vision statement kha nan thlen ko lai cu. Mah tikah zei nih dah hon zulh lai? Ministry nan tuahmi vialte kha zultu ser dingmi leadership structure nan hon ser lai. Hruaitu vialte nih khan kannih CMC cu zultu ser ding a ummi bu kan si. Mino nih hitin kan ser lai, Khrihfa upa nih kan ser lai, zei si worship team nih hitin kan ser lai, nubu nih kan ser lai timi structure nan tuah lai. Thil dang kar hlei lam hau lai lo, automatic aa thleng ko lai sangsang pa. Vision nan thlen hau. Atu cu vision nan ngeih lo tikah chairman pa duh ning paoh nan kal cu. A thinhun si le nan i pum lo cu. A thinhun si le Chin National Day hna zarhpini ah nan tuah huar cu. Vei mu ka bia chap ta hmanh ning zarhpini i mingkala sawng ruang i pumh ṭhial hei ti bantuk Chin National Day ruang i pumh ṭhial timi nih khin nan fale khi zeidah nan cawnpiak hna ti si ahcun zarhpini ah duhmi paoh tuah a ngah ko timi nan cawnpiak hna cu. Ṭihnung taktak mi si. A cucu an hruaitu nan pastor an pastor pawl an nu le an pa bak nih zarhpini hna phiathuar i puai hna nan tuah ko cu nan fale cun zeidah pei lai zarhpini hrim ka ek hmanh an rel ti lai lo. Cucaah cun nan i pumh lomi nak a va fak deuhmi cu nan fale nun ah zarhpini hi duhmi paoh tuah khawh a ngah ko timi lungput nan ronhmi hna kha chelh chelh si lo cun thil hmete si lo hi. Okay, Sia Philip. Oh, eh, si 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 kan lo. All right, all right. Sorry. Keimah hi kum 19 ka sin Korea ka rak phan i Pathian dawtnak thawng in mu le kum hnih rian ka ṭuan i zu he sa he ka sam hna zong sung rak si bal ve cu kain Isaac te pawl hna ning ning ka theih an theih ko rih la. Tikah khan zeithla tlung ti cun ka hawipa thawng in min cu chim ti hlah selaw Bible siang ka phan. Khi yong inn ah khin um le cuka cun ka va phan i ka hawile cheukhat nih cun rianṭuan huam lo le anih cu zeihmanh a dam ko nain ai hliam khawng lo nain rianṭuan huam lo caah Bible siang a phan tiin an rak ka hmuh pah. Le atu tiang cu ti a ka ruatmi can um pah rih rua ka ti. Le salo. Le khati khan Bible siang te ka va phak tikah khan American kan professor pa nih cun Pyeongtaek hna Osan hna khin American ralkap pawl sin hna khin a kan kalpi le he discipleship atu sia pa a kan cawnpiak mi hi vai atak an rak tuah cang Korea chat nih cu kha lio a luan cia kum 20 hrawng deng kha rak si cang cu kha te khan kan zal te bei bu te khan vailam ta put bantuk te khan kan rak kal ciama le bi te cu kan di le te khan anu ye tha kan i chit le Chunghian Presbyterian ka phan le kan pawng ah ṭhumi nu pitar nu kha an member nu si le a hnu ah chungsin ka phan. Cuti te cun Pathian i lam a ka hruai ti khan lut chuak kho ding kan lam a hei ka hruai ceumau. Ka chim duhmi cu Korea kan tlan ka tlanval chung vialte Korea khua ka sa. Le temptation hi a tam taktak si. Iya cun Korea cun an hmuh le red light district mu phunphun kha um kha tikah khan tukforhnak a tam taktak mino pawl ca ko ah khan nu le pa um lonak u le nau um lonak hmun kan hong phak tikah bai bata ye lei ah hin kanmah kan zumhnak hin biatak taktak khunkhun hi a hau khun rua tiah hin keimah pumpak nih hin keimah nih ka rak tonmi si caah khan ka tlanval bu ah khan sihmanhsehlaw ka nu le ka pa pastor an rak si tikah hin Pathian rianṭuan rak si tikah an thlacamnak ti kha Pathian nih a rak ngaihpiak peng hna tiah ka rak ruahmi te kha tete khan bantuk kha va si ko selaw cucun hika rian nan ṭuan le siang nan kai tikah hin Korea chat i keimah bantuk i khati i tel le Bible siang va phak thengtheng zong kha a hau lem lai lo. Hika CMC ah hin biatak tein atu siapa nih a kan cawnpiak mi ah hin atu pastor te le vai Khrihfa upa pawl lawng rinh hin lo tein nanmah atu bantuk te hin nan i tel chin chin a si ahcun vai kan Laimi ca kan Kawlram ca tiang lawng nanmah pumpak ca tiang hrimhrim ah khan mah thlarau nun ca tiang hrim ah khan ka yu nan rak i saih kha si ko lai timi kha kan hmuh tik hnan ai lawm tuk hringhran. Kan rak dirhka te hna pakal hleinga pakul te kha kan rak si cu kan inn hlan mi hna curcuk rak tam tuk le curcuk zan khuadei kan rak that ti awk rak si bal cu atu ahcun zeitluk in thla nan sining hi dirhmun ṭha bantuk in Pathian nih an hruai hna chinchin mi ka hmuh tikah hin ka mitthli hna a tla. Zingchin hna hi a chuahka te kan rak hmuhmi si lili hna hi cante rak si lio rak si tu hna fanu daw te hna nei tikah hin Pathian hi Korea CMC hi zeiti maw pun a rak hruai taktak ko ee timi hi keimah hmuh ning si le hika mino tampi nan hong phak tikah hin vei temptation a tam tuk hringhran tukforhnak a tam tuk cu hlei ahcun stress zong tam tuk um la singkhaw challenge tam tuk zong um lai i tu siapa nih a kan cawnpiak mi hi a ṭhahnem taktak si. Hi hi Korea ka rak um lio rak thei cang ning law zeitluk in thla a ka bawm chan tu ai cang chinchin nga ka ti. Kawlram i ka va tlun i Bible siang na fate ka va tuah Pathian rian kai tonnak zongah Mirang holh tlawmpal te nan thiam zongah van leh la chim law Korea nih Mirang holh an herh tuk. Pastor pipi hna dawh nan cawnpiak ko hna lo cu kei zong ka rak cawnpiak hna le i porhlawt si loin kha hna nih ka tlun hnu ah khan dawh support an bang ka tuah le Pathian rian ka ṭuan khawhmi su Kawlram ah.